Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох оонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы, бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар, ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл, сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр. Куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр. Эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Наһаа үчүгэй үөрэх буолла, куону кытта көрсүһүү буолла. Күн Боотуровна бэйэтэ туох хайаата эмиэ тренинг курдук ыытта. Үчүгэй туһалаах баайа дии саныыбын. Дьон хайдарыгар, үүнэригэр, мэйиитэ сааһыланарыгар наһаа үчүгэй программа диэн толкуйдаатым бэйэм. Саам барыта үчүгэй. Бэйэтэ эмиэ туһунан суоллаах-иистээх киһини Альбинаны лааҕырбытыгар ылабыт да. Киэнэ именно барыта сахалыы. Аны сахалыы буолан киһи өйүгэр тиийимтиэ, хас биирдии саха киһитэ маханахпар маннык туоҕу үөрэҕи бараҕара ордук буолуо дии саныыбын. Дьону кытта билсээһин, эҥин буоллаҕа дьон наһаа главное үлэ хаастаах, аҕам хаастаах дьоннор олору дьиэлэригэр олор соҕотохсуйан олоруох кэриэтэ манна кэлэн дьону кытта билсиһэн эҥин аралдьыйаллара наһаа үчүгэй дии санаатым мин бэйэм. Лично мин бэйэм дии санаатым. Эһи бу духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги тутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕалааҕарыгар кэлэрбэр олох дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым. Хайдах эрэ миин бу уйулҕалааҕара бэйэтэ угуйан, ыҥыран мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонун номерын сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр дии хайдах киһи этэ да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум. Үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алта күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотуровна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннинэ кэлбит туохтарга спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологически даҕаны, физически даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Бу күн Боотурумна лааҕырыгар кэлэммин сүрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын сүргэм көтөҕүллэн, элбэх билиини ыламмын, иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар Кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох туох диэххэ сөбүй? Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Этисини арыйын Этисини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка хоруйбутум как в раю диэбитим. Кырдьык даҕаны я в раю! Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста. Бэйэҕит уйулҕаҕыт уйулҕаҕытын кытта үлэлэһин. Уйулҕа туруга соччото суох буоллаҕына ыарыы кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Алыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүмү көрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Кырдьык маннык астык бастыҥ кыыс оҕо Тоҕо диэмэ тоҕо эн ыһаат тоҕо Сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин Бу хараҥам диэн миккин бэйэҕин Искэр сэнэммиккин Арай сөбүлээбэтин диэбиккин Аргыый арый арый дуу Кэлбэккин киллэрбэккэҕин Тугу билбиккин Эн миэхэ синэ биирбэккин эбиккин Ону сэрэйэн да билбэккин Дьэ билэбэппин дьэ билбэппин Көҕүрэппэппин эппэппин Онньон эппэппин Үрүҥэ харата барыта бар буолан Саатыма киһибин дэнэҕин Манна маннык мигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Алыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүмэ көрүүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Киһи көнөрө этин көрөн талар сатаммат Көлөгөн өрүтүн мыынар ол тахтаабат Хайдах да буол диир диир Уол эн биһиккигэ бу биир суол Сырдыкпынан тол хараҥам буол Эйэхэ ананар бу киэҥ дуол Чэрэ чэккэлии чиҥник чиккэлии Чэмэлии чэлгийии чэйии чиҥчиҥии О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Алыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүмэ көрүүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн күндү бар дьонум бу вебинарга киирбит бары көрөөччүлэрбин 176 киһи. Уу, олох наһаа астык. Дии. Махтанабын бу бүгүҥҥү Саҥа дьыл иннинээҕи сүпсүлгэн иннинэ дии. Сэрэйэбин олох син биир. Бары корпоратив буолуохпут, Саҥа дьылга дьэ сүүрүү, кэлии бары ас, маскарад ол бараас туга дип соруктара сүрдээх элбэхтэр. Ол онтон дьэ бу интэриэһиргээҥҥит, сөбүлээҥҥит, талаҥҥыт вебинарбар киирбиккитинэн махтанабын барҕа махтал буоллун. Инньэ диэн тураммын дьэ бу наһаа үчүгэй тыллары хоруйаҕыт. Дии мин эмиэ хочу ветатра ити лааҕырга барыахпын баҕардым дии диэн наһаа үчүгэй ролик киһи сүргэтин көтөҕөр киһим сыырар астыныах диэн санаабар тэҥҥэ сылдьыбыт курдук сананным диэн. Аха, дорооболорун бу маннык лааҕыр бу сайын кэлэр сайын иккитэ буолуоҕа. Бастатан туран, Бүлүү эҥэр улуустарга Сунтаарга оҥоруоҕум. Ону таһынан илин эҥэрдэргэ, киин улуустарга Аммаҕа дуу, Мэҥэҕэ дуу, Хаҥаласка дуу, Намҥа дуу оҥоруоҕум итинник чугас соҕус сөп. Ону таһынан бэс ыйын 15-16 күннэригэр күннүүн бииргэ диэн күн ыһыаҕа диэн бастакы ыһыахпын тэрийээри сылдьабын. Бу туһунан мин быдан туохтук этэй Ордук үчүгэйдик аныгыскы средаҕа кэпсиэҕим сөп, 27-искэ. Ахсынньы 27 күнүгэр, ол аата 27 декабрьга бу быйылгы лааҕырга тугу-тугу бэлэмнии сылдьабыный, тугу-тугу ханнык кэпсэтиилэр бара туралларын туһунан. Ол иһин ити лааҕырга суруйтарыан баҕалаахтар 27-искэ киирээри вебинарга ону таһынан буоларын курдук вебинарга ким олорбут, истибит дьоҥҥо мин куруук чэпчэтии оҥоробун дии. Сөп, ок, 200 киһиэхэ чугаһаатыбыт. Дьэ эрэ, бүгүҥҥү темабытыгар киириэххэйин. Бүгүн киэһэ биһиги кэпсэтиэхпит хайдах киһи санаатынан көҥүл буоларын туһунан. Хайдах мин санаабынан бу маннык көҥүл буоламмын, лааҕырдары тэрийэбин, бу маннык уйулҕа туһунан үөрэтэбин, хайдах бу аан дойдуну кэрийэ сылдьабыный, уопсайынан баҕа санааларбын олоххо хайдах киллэрэбиний, ити туһунан кэпсэтиэхпит сөп бүгүн. Билигин эмиэ билсэ таарыйа дорооболорун бу инники киһини көрөҕүт көрдөр слайданы баһалыста уларытан сөп инники пыш паш куукулатын кэннигэр саспыт билигин көрдөрүөҕэ технигым Куукула кэннигэр өссө саспыт киһи уонна бу билигин төрдөн алтаһастаах Индонезия кыстыы олорор күн тыгыйык дии. Разница бөҕөтө баттат. Вот, ити бастакыта олох куукулатын кэннигэр саһан турар хааччах бөҕөлөрдөөх киһи. Наһаа элбэх тутулуктардаах, олох санаатын тутулуга олус элбэх сир. Кута барыта тутулук, тутулук, олох ииччэх-бааччах диэбит курдук дии. Ити тутулуктар туохтан тахсалларый диэн. Бастатан туран, биһиги ото бары оҕо буола сылдьыбыппыт. Оҕо буола сылдьыбыт буолан, төрөппүтү кытары сыһыан сөптөөхтүк сайдыбатаҕын түмүгэр тахсар сөп. Ол иһин төрөппүккэ баайыллыы. Онтон киһи төрөппүккэ баайыллан бүттэҕинэ, дьиҥ бэйэтин улахан киһитин ыллаҕына, өйүнэн-санаатынан улахан киһитин ыллаҕына, дьэ оччоҕуна улахан киһи олоҕунан олоруу саҕаланар. Ол улахан киһи олоҕунан олоруу диэн тугуй диэн бүгүн бу бүгүн киэһэ устата кэпсэтиэхпит. Ону таһынан уонна көҥүл буолбуккун эн хайдах билэҕиний диэн. Сөп. Билигин ким эмитэ бэйэтигэр хааччахтаах сананар да. Хааччахтаах курдук бэйэҕин сананар буоллаххына плюста туруор. Онтон олох көҥүл киһибин туох даҕаны хааччаҕым суох, тутулугум суох диир буоллаххына минуста туруор. Хачча өттүнэн, доруобуйа өттүнэн, дьиэ кэргэн өттүнэн, сыһыан өттүнэн, оҕо өттүнэн хааччахтаахпын диэтэххинэ плюста туруо. Туох эрэ тута сылдьар диэтэххинэ, бэйэм да билбэппин туох эрэ тутулук баар курдук диэтэххинэ, Онтон төрүт хааччаҕым суох диэтэххэ, минуста олох көҥүл киһибин диэн. Хассын ыллым да бардым диэтин даҕаны. Аха, бу биир баар, аха, плюс-минус баар, сөп, плюс суох дии саныыр этим да баар быһыылаах, аха, сыһыан эмоциялар өттүттэн, аха. Олох бу маннык кырдьыгынан кэпсэтэрбит наһаа үчүгэй. Мин бу вебинардарга ол иһин маннык активныйгытын наһаа сөбүлүүбүн. Ону таһынан өссө санатыахпын баҕарабын, бу бүгүҥҥү вебинар маннык олорон кэпсэтэрбит буор босхо. Бэйэҕит миэхэ билбиккитин, махталгытын тириэрдиэххитин баҕардаххытына бу вебинар запиһа тахсыаҕа уһуллубута ол онно донат диэн сөп. Алын кээмэйэ 2 мөһөх 99 солкуобай, үрдүк кээмэйэ 4009 мөһөх, ол икки ардыгар хас даҕаны сыаналар бааллар, ол онтон бэйэн махталгын миэхэ тириэрдиэххин сөп. Сөп, инньэ диэн сүбэлэһиэххэйин. Дьэ, инньэ диэн бараммыт салгыы бардыбыт, аныгыскы слайданы көрдөрүөххэйин. Бүгүҥҥү вебинарга биһиги тугу кэпсэтэбитий диэн. Билигин Ютубунан запиһынан көрө олорор дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын. Бу Ютуб толорута толору запиһа икки суолунан эн көрөр кыахтааххын бу вебинары. Бастакытынан эн көрүөҕүн, донат ыытаҥҥын, ити эппитим курдук бэйэн махталгын ыыттаххына. Иккиһинэн, мин хайа баҕарар дьарыкпын дуу, медитациябын дуу, любой үөрэхпин ылаҥҥын сайтым нөҥүө ыллаххына мин эйигин күннүүн бииргэ диэн онлайн телеграм-каналбар киллэрэбин. Ол онно бу вебинардар толору видеолара барыта тахсан иһэр сөп. Инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү вебинарга биһи тугу кэпсэтиэхпитий диэн. Төрөппүтү кытта өй-санаа өттүнэн арахсыы барбатаҕын содуллара олоххо хайдах көстөрүй диэн. Бу содуллар, бу кыһалҕалар киһиэхэ хайдах көстөрүй диэн. Именно бу төрөппүтү кытары өй-санаа өттүнэн киһи арахсыбатаҕын түмүгэ. Ол аата оҕо туругар хаалан хаалбытын түмүгэ хайдах көстөрүй диэн сөп. Эт-сиин сайдыыта диэн биир, кут сайдыыта диэн туһунан. Ол иһин ис кут туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Онно ис кут тоҕо сайдыбатый диэн, тоҕо муомуран хааларый диэн ити туһунан кэпсэтиэхпит. Иккис тема туһунан өйдөөх-санаалаах буоларга киһиэхэ туох мэһэйдиирий диэн. Туох тута сылдьарый киһи бэйэтэ өйүнэн-санаатынан сайдарыгар. Уонна оҕо улаатар, төрөппүттэн арахсар кэрдиис кэмнэрин кэпсиэҕим. Манна төрөппүттэргэ олус интэриэһинэй информация буолуоҕа. Тоҕо диэн төрөппүт оҕотун бэйэтиттэн дьиҥинэ ыытар. Ону үгүс төрөппүт оҕотун бэйэтиттэн ыытыан баҕарбат, олох тугуй Тэбис тэҥинэн армияҕа барсаллар төрөппүттэр эмиэ бааллар баттаһы. Тэбис тэҥинэн олох онно сулууспаны ааһаары баҕа баһаам дии. Өссө тэҥинэн ойоҕун кытары хоонньоһо утуйуох да курдуктар баттаһы. Олох оҕону улаатыннаран сатаан ыыппакка. Ол оннук эмиэ бар. Киһи эмиэ тутулуктана сылдьыы. Эп ити туһунан кэпсиэҕим. Итини хайдах киһи ити нууччалыы сепарация дэнэр. Хайдах киһи ити арахсыыны холкутук аһардарый диэн ыарыыта суох сыыйа-баайа хайдах киһи итинни итинниккэ тиийэрий диэн. Төрдүһүнэн, төрөппүт арахсан барбыт түгэнигэр хайдах ыытабытый диэн. Манна ыйытыахпын баҕарабын. Төрөппүтэ оҕо эрдэххинэ арахсыбыттар бааргыт дуо? Төрөппүтүн оҕо эрдэххинэ арахсыбыт буоллахтарына икки плюста туруор. Сөп. Материнский путь дииллэр дуу нууччалыы оннук оруобуна. 29 саастаах үс оҕолоох оҕо курдук саҥарабын. Мин ытыахпын баҕарбаппын. Мин ыытыахпын баҕарбаппын. Аха. Вебинар истиэхпиттэн хааччахтарым сайҕанан сүтэн үөрүү махталынан сылдьабын. Оннук бысталыыбыт. Билии куруук киһиэхэ хараҕын арыйар. Билиинэн киһи сырдатар. Вот. Аха. Ол иһин бу маннык түгэҥҥэ төрөппүттэрин арахсан барбыт түгэннэригэр кинилэри хайдах ыытабытый диэн. Кинилэргэ кинилэри бу оҕо буруйдуу сылдьар дуу, кимиэхэ оннук баар төрөппүттэрин буруйдааһын. Кинилэр арахсыбыттарыгар. Син билии тоҕо киирбэтий? Билии тоҕо киирбэтий диэн утарылаһыы бар. Утарылаһыы бар билиҥҥи туохтарын эйиэхэ туох диэххэ Оҕо буола сылдьар табыгастаах, удобнай. Биир өттүнэн, иккис өттүнэн буоллаҕына сэниэ тиийбэт. Сөп сэниэ тиийбэт, эбии саҥа информацияны ылынарга. Биир итиннэ ньыманы этиэхпин баҕарабын, дьиэттэн бөҕү-саҕы ыраастаан. Киһи сааһыланнаҕына, дьиэ иһиттэн аҥардас дьиэ иһин сууйдаҕына-соттоҕуна, дьиэ иһиттэн бөҕүн-саҕын ыраастаатаҕына, эргэ малтан-салтан хас эмэ сылы быһа туттубаккыттан ампаардаах буоллаххына дуу, чердактаах буоллаххына дуу, онно таһааран кэбис. Эбэтэр ити гараж оннук маннык иһин диэн баллар дии, ол онно Мин бу вебинардары көрөммүн элбэҕи биллим, махтал маннык вебинар оҥорорун. Аха. Сөп, аха, да, сэниэм суох, вот, ол иһин киирэн испэт. Сэниэни эбиэххэ наада. Э, бастатан туран, ити сэниэ туһунан, сэниэни хантан хайдах ылара эрэл үөрэххэ ол онно дьэ киирэҥҥин, Жанна, төһө баҕарар. Сэниэни киһи хомунар кыахтаах. Салҕыы бүгүн өссө кэпсэтиэхпит төрөппүт өллөҕүнэ санаат санааттан хайдах ыытабытый диэн. Ким төрөппүтэ өлбүтүгэр наһаа аһыйбытай? Олох Ытыы сылдьар буолан сатаан ыыппакка эбэтэр төрөппүт эрэ диэмиэххэ тапталлаах киһигин диэххэ. Оҕо буоллун, кэргэн буоллун, тапталлаах киһигин сатаан ыытан биэрбэккэҕин хас эмэтэ сылы быһа ытана, ытыы, сонньуйа сылдьыбыт кимиэхэ оннук баарый? Ааһа, вот, оруобуна. Мин ыал буолуохпар диэри ийэм этэринэн сүбэтин истэр этим, араҕас диэтэҕинэ арахсан игин, онтум дьаабы эбит, олохтон барбытын кэннэ охсуу ыла сыыстым. Мм. Тирэхтэр сүтэн хаалаллар. Аһа, махтал вебинарын иһин. Мин, мин, аһа, дьэ бүгүн бу туһунан кэпсэтиэхпит. Оо, мин ийэм аҕам өлбүттэригэр оннук буоллум. Вот, аһа. Киһи тирэҕин сүтэрэн кэбиһэр. Батта. Хатаан ыытан биэрбэккэ, билигин даҕаны саныыбын, миэхэ, миэхэ ийэбэр оннук баара оҕом барбытыгар, аһа, барыгыт аһыытын үллэстэбин, билэбин ити сүрдээх ыарыылаах киһи, таптыыр киһитэ, киһи чугастык илдьэ сылдьар киһитэ тугата баран хааллаҕына бэйэм эмиэ итинник аһыыны билбит киһибин. Ол иһин итинтэн хайдах киһи босхолонон бэйэтигэр олоҕу хайдах көҥүллэнэрий диэн. Сөп. Убайым быйыл барбыта онтон олох ыыта иликпин, ааһа, кэргэним өлбүтүгэр наһаа аһыйбытым, оннук баара, дьонум хомоппуттан олох арахсар аат суох саныы сылдьаҕын, ааһа. Вот, уонна бүгүн өссө кэпсэтиэхпит Төрөппүтү кытары бу сепарацияны, арахсыыны сөпкө ыыппыт киһи холобурун көрдөрүөҕүм. Уонна олоххо ол хайдах көстөрүн. Сөп? Ол аата биһиги бу сепарацияны аастахпытына олохпутугар туох кэлэрий диэн. Дии ол ону көрдөрүөҕүм сөп. Уонна дьэ бэйэни билии барыһа диэн. Сөп. Итини кэпсиэҕим бу манна ымсыы туһунан рекламалаабытым, ымсыы туһунан этиэм диэбитим. Ол эрээри бүгүҥҥү темабыт бэйэтэ наһаа олоххон. Ол иһин ымсыы туһунан аныгыскыга кэпсиэҕим. Сөп. Бу темаҕа кэпсэтиэбэппин. Ымсыы эмиэ бэйэтэ сүрдээх улахан тема. Кимиэхэ бу ымсыы баара сүрдээх ыарахханый олоххор мэһэйдиирий? Эйиэхэ ымсыырар ымсыыраллара эбэтэр бэйэҥ кимиэхэ эрэ ымсыырарын. Оннук баар да. Сөп. Холобура, миэхэ бу бэҕэһээ 12 саҕана эрийдилэр. 12 саҕана ким убайым бу Клим Федоров көмөлөһөөччүтэ Василий эрийэр уонна этэр эн тускунан ватсапка манна сурах хадьык бөҕөтө тарҕана сылдьар Килиимы олох үөхпүт үһүгүн, Килиимы олох арыгыһыт диэбит үһүгүн, уолаттарын барытын арыгылатар үһү диэбиккин, бу дьоннору онно-манна илдьэн баран эмиэ арыгылатар үһү диэн, ол оннук ватсапка хорох тарҕана сылдьар биһиэхэ оннук сурук кэллэ диэн. Сөп. Инньэ диэн суруйа инньэ диэн эрийэн ону бу бэйэҕиттэн эрийэммит ыйытаарыбыт диэн. Кырдьык оннук этэ дуо диэн. Ону этэбин ото бу ымсыы буоллаҕа дии диэн. Ким эрэ ол ымсыы санаатыттан бу хайдах эрэ гынан биһигини араартаабыт киһи, эйэбитин эспит киһи, сыһыаммытын алдьаппыт киһи диэн ото ол оннук ким эрэ анаан-минээн тарҕата олорор буоллаҕа дии. Онон ол оннук киһи билигин миигин истэр буоллахтана бу, бу суругу бэйэн билбэтим ханнык санааҕыттан итини суруйбуккун, оттон биир өттүнэн ымсыы эрэ. Миэхэ ол эрэ кэлэр, эп оннук эрэ өйдөбүл кэлэр. Ол аата ымсыы туһунан, ити туһунан дьэ мин улахан эмиэ маннык вебинар оҥороммун кэпсиэҕим эп. Аһа, тоҕо киһи итинниккэ тиийэн хааларый уонна кини содуллара тугуй диэн эп. Ол содула миэхэ дуу, Климҥа дуу буолбатах. Ити содула ити киһини ити ымсыыны, ити сураҕы-садьыгы бэйэтэ ыыппыт киһиэхэ ол онно бар. Саамай куһаҕана итиннэ сылдьар. Бу маны ыыппыт киһи бэйэтэ содулуба, биһиги буолбатах. Сөп? Аһа. Ымсыы суох, баар. Биһи саҥабыт иһиллибэт да, оҕолорум айдаана бөҕө һоох, эһи саҥаҕыт иһиллибэт, бу маннык суругунан ааҕабын сөп. Аһа, мин ийэм 98 сааһа, аҕам 27 сааспар өлбүтэ, 67 сааһыгар. Мин аҕам ийэм суох буолбутугар хайда эрэ кынаттарым суох буолан хаалбытым уонна олох пустота саҥа бу икки сылым арыый да буолтум. Мин дьонум өлбүттэригэр стресс бөҕө саатар куһаҕаннык өлөрө, хас да сылы быһа ийэм түүрбэр киирэр этэ. Биһи итини эттим. Мин икки бииргэ төрөөбүппүн сүтэрдим. Аһа. Арай чолобо оҕо буолан син биир өйдөөбөт буоллаҕа, онно кэмигэр киһи өйдүөхтээҕин, чүмэчи церковка уурдум кэннэ дьэ түһээбэт буолтум. Кэргэним өлбүтүгэр ийэм, аҕам, убайым сыллата барбыттарыгар. Клим олох кытаанах зожди хайдах оннук суруйаллар. Аха, оннук. Аха. Белая зависть диэн баар буолуон сөп да, баар буолар. Туох барыта икки бу олоххо тэбин дии дуальнай сырдыктаах даҕаны, хараҥалаах даҕаны. Ол иһин ити туһунан кэпсэтиэхпит аныгыскыга. Бүгүн ол иһин ити сэттис темаҕа бэйэни билии барыһын кэпсиэҕим. Ымсыы темата суох буолуоҕа ити эрдэттэн анонстаан бараммын итини бүгүн суоҕугар бырастыы гына ол оннугар аныгыскыга быдан киэҥник коҥнук кэпсиэҕим дии. Ити тема кимиэхэ эрэ ыарыылаахтык баар буоллаҕына. Уонна буоларын курдук вебинар бүтэһигэр дылы олорбут дьоҥҥо мин куруук бэлэх оҥоробун. Манна бу вебинарга икки бэлэх оҥороору олоробун. Бастакы бэлэҕим буолуоҕа, өссө үс бэлэх эбит. Бастакы бэлэҕим буолуоҕа вебинар бүтэһигэр дылы тиийэн олорбут дьоҥҥо, олох түмүгэр дылы бииргэ буолбуттарга арахсыыны ааһар кэрдиистэр уонна төрөппүтү, төрөппүтү кытары кыыһырсыбакка эрэ хайдах кэпсэтэн арахсарга, холобура оҕолорго, онтон төрөппүттэргэ буоллаҕына, эн оҕон арахсар кэмигэр ханнык туох чувстволары билэ сылдьарын ол таблицатын бэлэх ылыаҕын сөп. Бу уопсайа биэс кэрдиис бар, арахсыы ааһыыта, сепарация ааһыыта биэс кэрдииһэ бар. Ол ону вебинарга бүтэһигэр олорбут дьоннор ханнык кэрдиистэри ааһарга уонна бэйэҕитин эмиэ тургутан көрөргө мин ханнык кэрдиискэ сылдьар эбиппиний диэн бэйэҕитин билэргэ уонна ол кэнниттэн өссө салҕыы туох кэлэрин билэргэ ким ылыан баҕарарый бу маннык бэлэҕи уонна ол тыллара-өстөрө эмиэ барыта сылдьар ону таһынан истэригэр тугу саныы сылдьалларын тугу чувствуйдуу сылдьалларын кытары билиэххит аха ким ылыан баҕарары бу бэлэҕи плюста туруор мин аха бэлэх ыларбыт наһаа үчүгэй уу дьэ бэрт үөрүүнэн ылабын наһаа үчүгэй мин ол иһин кэпсээбэппин олохпун аха вау аха Дьэ, вот, ол иһин бүгүн дьэ үчүгэйдик бэлэмнэнэбит да бис олох дальше плюс да плюс. Аха. Икки биэҕэ киһи буоллубут. Дьэ, инньэ диэн тураммыт уубутун бэлэмнэнэбит уонна дьэ хагалаатыбыт слайдабытын көһөрүөххэйит. Икки бэлэхтэрбин буллаҕына онтон этиэҕим. Бастатан туран сепарация диэн өй-санаа өттүнэн киһи арахсара. Төрөппүтү кытары улахан киһи сыһыаныгар киирии, күрүөлэнии буолар. Сөп. Ол аата киһи оҕо буолан бүтэр. Оҕо буолан бүтэбит. Аха. Оҕо буолан бүтэн киһи төрөппүттэриттэн арахсар. Ол арахсарыгар буоллаҕына киһи бастатан туран манна этиэм этэ мал-сал өттүнэн арахсыы дии. Үп-харчы өттүнэн. Үп-харчы өттүнэн киһи араҕыстаҕына сүрдээх улахан арахсыыны ааһар. Сөп? Аха. Ааспыкка бэлэх диэн загрузка мөлтөх буолан кэлбэтэҕэ. Мгм. Тугун интернетин тубустаҕына баар буолуоҕа үһү, ханна да бүтэн хаалбат. Ылар интернетин тубустаҕына. Салгыы үп-харчы өттүнэн киһи арахсар. Саамай бастакы арахсыыта диэххэ. Уонна киһи өй-санаа өттүнэн аны арахсыыта дьэ кэлэр. Оччоҕуна киһи дьиҥнээхтик ис көҥүл буолар. Манна биир интэриэһинэй баар мультфильм баар, Ютубка босхо баар, Пуповина диэн мультик ол ити хартыынатын көрдөрөбүн эһиэхэ. Төрөппүттэр көрөөрүн, ордук уол оҕолоохтор көрөөрүн, ордук соҕотох ийэлэр көрөөрүн, хайдах оҕолоргутун тута сылдьаргытын сүрдээх бу философскай ис хоһоонноох наһаа үчүгэй мультик оҥорбуттар. Онтон булаҕына арахсыы табыллыбатаҕын чувстволара ханныктарый диэн. Киһи иһигэр баайса сылдьар буоллаҕына, ол аата арахсыы бара илик, өй-санаа өттүнэн арахсыы бара илик. Эн искэр төрөппүккүн кытары биикэн баайса сылдьар буоллаххына, мөккүһэ сылдьар буоллаххына, ону таһынан куттааһын баар буоллаҕына. Куттааһын хайдах буоларый обычно? Кимиэхэ инник баарый? Куттууруй? Кэргэнигэр, оҕолоругар, төрөппүттэригэр? Кимиэхэ инник? Куттаан тахсан барыы, саҥарбакка, кэпсэппэккэ, ааны хайа бараҕан барыы, өһүргэнии. Кимиэхэ баарый? Бэйэ бэйэттэн аны куттаныы. Одьутуох эрэ дьиэҕэ төрөппүтүм. Били оҕо хатырыгын уктан киирэр дии урук оонньуу сылдьаммат да хойутаан кэллэҕинэ игин. Уонна ол отугата буоллаҕына тугуй улахан сааһыгар дылы эмиэ хаалан хаалар. Кимиэхэ да баар бэйэ-бэйэттэн куттаныы. Аха. Одьа хамнаспын барытын хамнаспар барытыгар бу билигин хаҥа дьылга корпоративка наһаа үчүгэй платье ылан кэбистим. Уонна дьэ кэргэнтэн куттаныы, платье сыанатын намтатан намтата этии дии. Кимиэхэ оннук баарый? Бу барыта төрөппүтү кытары өй-санаа өттүнэн арахса иликкин ону көрдөрөр. Төрөппүккүн кытары арахсыбаккаҕын эрэ сылдьаҥҥын өссө кэргэн тахсыбыккын уонна тутулуктарын аны төрөппүккүн кытары тутулуктааххын өссө кэргэҥҥин кытары эмиэ тутулук үөскүүр. Сөп. Киһи инньэ гынан сэниэтэ онно эстэн хаалар. Олох эрэйдэнэр ити нууччалыы эттэххэ зависимые отношения киирэн хаалаҕын. Салҕыы ымсыы ордугургааһын баар буоллаҕына. Ол холобура биһигини хараардан ыыппыт ымсыы ордугургуур киһи ол өй-санаа өттүнэн улаата илик киһи. Салҕыы эрэйэ сылдьыы. Кимтэн эрэ тугу эрэ эрэйэ сылдьыы. Сөп. Салҕыы үп-харчы өттүнэн баайыллыы. Иэстэн иэскэ олоруу. Эн миэхэ биэрбэтэҕин батта пенсияҕын биэрбэтэҕин, өссө туоххун эрэ биэрбэтэҕин, хаччылаах эрээригин мин иэс көрдөөбүппэр биэрбэтэҕин эрэйии. Салҕыы сэнээһин уонна сэнэнии. Бэйэни даҕаны сэнэнии, атын да дьону сэнээһин. Намтатыы. Баттааһын. Намтатыы диэн баары ким эрэ тугу эрэ оҥорбутун, хамсаммытын ону сыаналаабат буолуу. Ити холобура дьиэ кэргэҥҥэ көстөр кэргэнниилэргэ холобура дии. Тугун арайан быраһатаҕын күнү быһа иһиккин да сууйбаккаҕын диэн. Батта киһи хамсаммытын сыаналаабат буолуу. Оннук баар да. Бу барыта баара бу барыта баар курдук. Вот ол иһин Анна оҕоттон куттаныы, оннооҕор оҕоттон куттаныы, бэйэ оҕотуттан куттаныы. Тыы ол тойоммут кэлэн билигин аны бардьааттыа диэн. Ол тойоммут кэлэн тугу эрэ сөбүлүү оһоҕо диэн. Былааһы эппиэтинэһи оҕоҕо биэрэн кэбиһии. Кыра тойоммут кэлэн билигин кэмпиэтин көрдүөҕэ диэн эбээлээх эһээ тугуй? Кэмпиэт ыла сүүрүү. Ити барыта тутулук, тутулук. Ол иһин итиннэ олорор буолан киһи сүрдээх элбэх кыһалҕалаах итиннэ тиийиэхпит. Салҕыы өссө тугуй? Эрэнии уонна итэҕэйсии суох. Ол иһин итини ити баара барыта өй-санаа өттүнэн киһи муомуран хаалбытын бу хартыынаҕа көрөр оҕоҕут курдук бүүс-бүтүннүү барыта баайыллан муомуран хаалбытын түмүгэ баар накаш да баҕайыта вот тылбытыгар кытары баар диэн накаш да баҕайыта диэн кыра оҕо курдук саҥарыы онно оннук же туруктан үлэни оҥоро сатааһын, оннук же туруктан кэргэни кытары кэпсэтэ сатааһын, оннук же туруктан тугу эрэ саҥаны олоххо киллэрэ сатааһын. Онно ол табыллыбатаҕына, өттөө мин диэбэ бардым, ээни кытары оонньообоппун диэн куттааһын. Оҕо туруга дэнэр. Оннук барыта баар. Аныгыскы слайданы холбуоххайын. Ол иһин ити содуллара, ити чувстволар содуллара киһи олоҕор хайдах көстөрүй диэн. Бастатан туран киһи оҕо эбэтэр киһи олоҕун устата сэниэтэ суох, маарын эппиккит курдук, сэниэм суох диэн. Киһи ээл-дээл сылдьар олохтон астыныыта суох. Салҕыы баҕа санаата суох эбэтэр тугу баҕарарын даҕаны билбэт. Тугу баҕараҕын? Билбэппин. Билбэччэ. Аха. Ким билэрий? Мама, папа билэллэр. Мама, папа ханналарый? Былыр үйэ аннараа дойдулаабыттар. Оччоо ким билэрий? Билбэппин. Олоххо олус элбэх тутулуктардаахтар. Оҕо туругар сылдьар киһи наһаа элбэх тутулуктаах. Табах, арыгы, ас, шоппинг, бара-бара этэргэ дылы үһүс, төрдүс, бэһис хоппуоскатын ылыы дуу, дьууппатын ылыы дуу, хос-хос таҥас ылыы, наһаа элбэх солуута суох быыл хомуйааччылар диэн ааттыыбын мин, сувенирдары ылыы, кредиттэн кредиккэ киирии, араас азартнай оонньууларга олоруу, күнү-дьылы телефоҥҥа били солуута суох оонньууларга бараан кэбиһии. Олорон эрэ туох диэн били туора зумба оннук маннык иин диэн оонньуулар пассианс. Дии. Сериал, сериалтан сериал олох этэргэ дылы ол Зульфия дуу ким да сериаллар ааттарын да билбэт эбиппин Зухра дуу тугу гыммыттарын дии ким кимниин көрсүүлэспитин ким кими кытары хоонньоспутун ким кимиэхэ оҕо оҥорбутун ол ону кэпсэтии кыдьык-ходьук батта дьиҥ олоҕунан олорбокко телевизор дьоннорун олоҕунан олоруу телефон көрүү олох сарсыардаттан WhatsApp киэһэ WhatsApp телефоҥҥа эмиэ тутулуктаах сылдьыы ити кредит тутулуга диэн кредиттэн кредиккэ бара туруу солуута суох хоонньоһуу дьахтар эри барытын тугуй хайаан иһий биир хоонньуттан атын хоонньуга дии ону таһынан хроническай ыарыылар Сүрдээх элбэх киһи хроническай ыарыылардаах буолар. Бу өй-санаа өттүнэн киһи арахса илигинэ. Киһи баайса сырыттаҕына, куттуу сырыттаҕына, өһүргэнэ сырыттаҕына, төттөрүлэһэ сырыттаҕына, өссө ону киллэрбэтэх эбиппин. Киһи төттөрүлэһэ сырыттаҕына, баран көрдөр, ии көрдөрбөппүн. Үчүгэйбэ, үчүгэйбэ, этэҥҥэ. Онтон хош гынаалар. Онтон благотворительноска хачча хомуйуута аҕаланар. Дьиҥнээҕи кэпсиибин олоххо баара. Бэйэтин көрүммэккэ гынан баран, онтон дьэ аҕаланар благотворительность саҕаланар, страховкаламмакка гынан баран страховка суох, хачча хомуйуута аҕаланар. Дьиҥинэн то бары өйдүүбүт бат олоххон дьоммут дии. Һин биир киһи буолан баран тугуй киһи ыалдьар, киһи буолан баран төрөөбүт киһи өлөр кэмнээх. Ол иһин эрдэтинэ киһи оҥостор. Эрдэтинэ киһи оҥостор һин биир өлөргүн хааччынаҕын, дьоҥҥор эппиэтинэһи сүктэрэн кэбиспэт гына. Батта кимиэхэ туох баарый? Страховка баарый? Мин туспунан кэпсиир курдуккут дии. Олох нөҥүө көрөн олоробун. Онтон бу сиртэн көрөммүт буоллахтарына Таатта ханнык сиригэр төрөөбүккүнүй? Таатта Дэбдиргэтигэр ийэм аҕам бааллар. Бааллар. Миэхэ баар страховка, суох страховка, баар, баар. Аха. Ыалдьар турук түгэҥҥитигэр кимиэхэ көрдөрөөрү сылдьаҕытый? Ким эһигини быыһахтааҕый ыалдьар түгэҥҥэ? Ааспыт вебинарга эппитим көлүөнэ алҕастара диэн. Биһи көлүөнэбит алҕастара тугуй? Сэбиэскэй кэмҥэ, Союз кэмигэр барыта босхоҕо улааппыт көлүөнэ. Ол иһин доруобуйаны көрүммэт буолуу, аанньа ахтыбат буолуу, үөрэҕи босхо ылбыт буолан үөрэҕи аанньа ахтыбакка ылбат буолуу, эккирэтиспэт буолуу барыта баарбат ити дии. Онтон билигин холобура атын дойдулары ылан көрдөххө, доруобуйаларыгар хайдах курдук көрүнэллэрий? Тоҕо диэн кинилэргэ доруобуйа диэн сүрдээх сыаналаах, саамай сыаналаах доруобуйа. Сөп. Салҕыы бу манна хайаатахпына өссө ханнык кыһалҕалары бэйэҕэр көрөҕүн диэн бэйэтэ сатаан быһаарыныы ылыммат куруук дьонтон ыйытар. Маны хайыыбыный да? Итини хайыыбыный да? Маны ханна уурабытый да? Ото итинник буоллаҕына хайдах буолуой? Ол ханна баарый? Куруук кимтэн эрэ ыйыта сылдьар, бэйэтэ өйүнэн сатаан тобулбат, хааччах олоро сылдьар буолар. Хатаан өй-санаа өттүнэн бииким кини иннинэ төрөппүттэрэ толкуйдуу сылдьыбыт буолаллар. Үбэ-харчыта суох ити эппитим курдук, үп-харчы суох буолан бииким кыһалҕаттан кыһалҕаҕа сылдьыы, сэнэнии, өһүргэнии, истиҥ доҕоттор суохтар. Сатаан арыллыбат дьоҥҥо. Бэйэтин кыһалҕатын кэпсээбэт, сатаан атын киһи кыһалҕатын эмиэ ылыммат, истибэт. Наар кэлэ-кэлэ миэхэ ыарыыларын кэпсииллэр диэн тугуй? Өссө мөҕүттүөҕэ дии. Соҕотохсуйуу. Аһа. Наһаа эрэйдэнэр соҕотохсуйарыттан уонна сатаан баран алтыспат дьону кытары. Ити эмиэ оҕо туруга. Дьону кытары сатаан аһаҕастык алтыспат буолуу. Итиннэ барыта хааччахтар сылдьаллар, мэһэйдэр сылдьаллар. Ити киһи кутун барытын хам баайа сылдьар. Үчүгэйэ диэн эрдэттэн этэбин, итинтэн киһи босхолонор, босхолонор кыахтаах. Билэргиттэн босхолоноҕун. Киһи билбэт буолан босхоломмокко сылдьар. Айдааннаахтык олоруу, дьиэ кэргэн иһигэр этиһии, кыыһырсыы, арахсыы. Бу манна ити WhatsApp бөлөхтөрбөр арахсыы туһунан сүрдээх элбэх кэпсэтии тахсыбыта. Киһи тоҕо арахсарый, тоҕо кыыһырсарый, тоҕо дьахтар эр киһини кытары өйдөспөтүй диэн ити төрүөтэ төрдө бу манна сылдьар. Киһи өйүнэн-санаатынан төрөппүтүн кытары арахса илик буолан оҕо туругар сылдьар буолар. Оҕо туругар сылдьар киһи сатаан кэпсэппэт. Барыта наар эмоция өттүгэр бара сылдьар. Ити куттуур, ити өһүргэнэр, ити буруйдуур. Сатаан эппиэтинэһи ылыммат бэйэтигэр. Салҕыы ким эрэ дьаһайдаҕына хамсаныы, ким эрэ дьаһайарын ону кэтэһэн олоруу, этэргэ дылы били тойоттор кэлэннэр дуу, остуолу саайаннар тугу эрэ ирдииллэрин ону кэтэһии. Билигин өссө ити намтаата, быдан намтаата дии, сөбүлэһэҕит батта итинниккэ? Быдан өйбүт-санаабыт олох уларыйда. Урукку курдук буолбатах. Урук буоллаҕына мунньахха олох бары кэтэһэн баран олоруу дии маннык быар куустан баран истиэнэ өйөөччүлэр, олоппос өйөөччүлэр. Билигин буллаҕына этиилээх, саҥалаах-иҥэлээх киһи олох элбээтэ дии. Бэйэтин санаатын туруорсар киһи. Ким эрэ кэлэн дьаһайарын кэтэһэн буолбакка, нэһилиэктэрбитин, улуустарбытын билигин быдан ыраастык тутабыт. Бытта урук били саахал бөҕөтө, туох бөҕөтө, били эргэ туох этэй тимир дьэбин дьэбиннирбит тимир игин бөҕөтө буоллаҕына билигин быдан ырааһырдыбат да сөбүлэһэҕит батта итинниги кытары дии. Алаастарбытын даҕаны ыраастык быдан тутар буоллубут. Салгыы бэйэттэн кэлэйии бэйэни да атын дьону да абааһы көрүү. Киһи бэйэтиттэн кэлэйиитэ баар. Хаамай ыарыылааҕа. Кэлэйии туһунан эттэхпинэ, кэлэйии диэн эн кутун баҕарбыт, ол кутун баҕарбытын өйүн-санаан уонна этин-сиинин ону поддержкалаабатахтар, тирэхтээбэтэхтэр хамсаныыта суох. Холобура, олорон эрэҥҥин мунньахха тураҥҥын тыл этиэххин баҕараҕын уонна о дьон туох эрэ диэхтэрэ диэҥҥин оҕо туруккар эмиэ киирэн хаалаҥҥын, сатаан тураҥҥын тылгын эппэккин, ону туран атын киһи этэр, ол киһини хайҕыылларын оо ёлка бостой эппэккэбит. Миэхэ мин эмиэ итинник санаабытым ээ диэн. Кимиэхэ итинник баарый? Мгм. Уонна бэйэҕэ тиийинэр санаалар. Саамай ыарахан содула төрөппүттэн киһи өй-санаа өттүнэн арахсыбатаҕа көстөр бу бэйэҕэ тиийинэр санаалар уонна киһи бэйэтигэр тиийиниитэ. Хомойуох иһин бу бэйэҕэ тиийинии статистиката наһаа улахан. Ити киһи өй-санаа өттүнэн сатаан төрөппүттэриттэн арахсыбатаҕын түмүгэр ол онно тахсар. Ол иһин бу тема дьигинэ ылан көрдөххө сүрдээх дириҥ, сүрдээх ыарахан тема. Кимиэхэ аймахтарыгар эмиэ бу маннык баарый. Ол иһин бүтүн саха дьоно бу маннык үлэлэһиэхпитин наада диэммит. Бу маннык вебинардары оҥоробут. Биһиги сахалар бары ылсаммыт бэйэбит аймахтарбытын кытары, бэйэбит олохпутун кытары үлэлэстэхпитинэ ол онно кэлэр. Үүнүү, сайдыы, тупсуу. Сатаан төрөппүттэн арахсыбакка сылдьар буоллахпытына бүгүн вебинар кэннэ арахсабыт дуо? Билиэҕин, билиэҕин, билиэн баран иһиэхпит. Быһа түспэппит, бу быыһааччы эмиэ ыксааһын дьэ, олох впереди паровоза үүйдүбүт сонно тута. Хаһан улаатабын диэн кэллэ. Кэлиэҕэ. Куруук тугу да билбэт буолабын, бэйэм доруобуйабын кэлин көрүнэр буоллум, ааһа. Киһи олох били туох этэй? Хаамай этэбин дии кыһалҕа, наһаа үчүгэй үөрэтээччи батта киһи ыарыйдаҕына онно дьэ хайыырый доруобуйатын көрүнэн барар дии. Киһи хайаатаҕына этэй? Туох эрэ кыһалҕаҕа түбэстэҕинэ дьэ онно үөрэнэн барар. Оннук да. Туох эрэ кыһалҕа кэнниттэн бу вебинары көрө олороҕут да. Оннук буола плюста турар. Сүрэҕэ суох эмиэ киирсэр дуо? Киирсэр. Сэниэ суох диэҥҥэ киирсэр. Ити сүрэҕэ суох диэни. Мин уопсайынан сүрэҕэ суох диэни сэниэ суох диэҥҥэ хайыыбын. Киһи барыта сүрэхтээх. Хайдах сүрэҕэ суох киһи олоруоҕай? Сүрэҕэ тэбэр буолан олорор буоллаҕа дии. Сэниэтэ суох. Мгм. Вот. Ол иһэтэбин. Кыһалҕа хаамай сүө учуутал. Атах тоһуттум улаханнык. Мгм. Оннук. Ол иһин кыһалҕабытыгар махтанаммыт үчүгэй учуутал буоларыгар. Бэйэм эмиэ сүрдээх элбэх кыһалҕалаах олоҕу олорбутум, ол иһин Мгм. Аа, Ол иһин арааһы үчүгэй учууталбын быһалаах. Дьэ, халдьан аныгыскы слайдан эмиэ холбоо. Туһунан өйдөөх-санаалаах буоларга туох мэһэйдиирий киһиэхэ диэн. Бастатан туран, төрөппүт кутталлара. Төрөппүт бэйэтин олоҕунан ситэри олорботоҕо, бэйэтин баҕа санааларын олоххо киллэрбэтэҕэ, кыайбатаҕын оҕотунан толотторо сатыыра. Бэйэтин олоҕор ситиспэтэҕин, кыайбатаҕын ол отукатын били удьуор утумнуур диэн өйдөбүлтэн оҕотунан толотторо сатыыр. Бу түгэҥҥэ оҕо олоҕун устата бэйэтин олоҕунан олорбот төрөппүт олоҕунан олорон хаалар. Инньэ гынан атаҕастанааччы эбэтэр быыһааччы оруолун толорор. Сөп. Атаҕастанааччы диэн ол аата биир кэм куттана сылдьар, кыбыста сылдьар, бэйэтигэр эрэлэ суох буолар уонна дьэ ким эрэ туох эрэ диэҕэ диэҥҥэ ол онно баран хаалар. Онно тугу да сатаабаппын, ой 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 мин итини сатаабаппын диэн. Туга да табыллыбат, тугу да кыайбат-хоппот Уонна ол кыайбатаҕыттан хоппотоҕуттан ким эрэ кинини итини кыайбатын хоппотун диэтэҕинэ ытыыр онто. Ытамньыйбытынан барар. Кимиэхэ оннугуй? Атаҕастанааччы оруола кимиэхэ баарый? Ким төрөппүтэ эппитинэн олоҕу олордо, идэтин талан игин. Ити ол иһин ааспыттааҕы вебинары эмиэ ыламмыт көрүн диибин. Көлүөнэ алҕастарын туһунан. Төрөппүттэрбит бу манныгы билбэт буоланнар оҕобор үчүгэйи оҥоробун дии санаан салҕыы бэйэтин олоҕун оҕотугар сүктэрэн кэбиһии. Ити туһунан сүрдээх элбэх бу мировой киинэлэр ылан көрдөхпүтүнэ ити туһунан наһаа элбэх киинэлэр бааллар. Холобура, хаамай биир ыарахан киинэ сурунан кэбиһиэххитин сөп «Черная лебедь» диэн киинэ бар. Ол онно ийэтэ бэйэтэ балерина буолуон баҕаран баран отугата олоххо хатаан киирбэтэҕин кыыһын оҥорор балерина. Онно кыыһыттан ирдиир. Бүтүгэ, бүтэһигэр түмүгэр кыыһа иирэр. Төбөтүнэн бырахтарар. Тоҕо диэн кини олоҕо буолбатах. Кини ийэтин олоҕун салҕыы сылдьар. Ол иһин бу маннык төрөппүттэрин олохторун удьуор халҕыыбын диэннэр бэйэлэрин кэннэрин буолбакка, дьиҥ бэйэтин кэннин буолбакка, ким эрэ эппитин оннугу олорор, оҥорор дьоннор ити олохторугар куруук эрэйдээхтэр, эрэйдэнэллэр. Эбэтэр быыһааччы оруолун толорор. Төрөппүтүн быыһыы сылдьар. Киниэхэ дакаастабыл олоҕу олоро сылдьар. Үчүгэй буолан. Уонна тукатыттан эмиэ наһаа эрэйдэнэр сэниэтэ куруук суох, бии кэм дьонун олоҕун сүгэһэр оҥосто сылдьар, бэйэтин олоҕунан олорбокко. Мин билигин идэбин отой сөбүлээбэппин. Вот Иннокентий, тоҕо сөбүлээбэккин, тоҕо диэн эйиэхэ төрөппүттэрин соҥноон кэбиспиттэр. Ол иһин. Бэйэн талбатах буолан. Мгм. Сүрэҕэ суох диэн буолбат, киһи организмыгар битэмииннэр тиийбэттэр, ол иһин сэниэ суох буолар, тугу да гынар санаа суох буолан, бу манна аҥардас битэмииннэр эрэ буолбаттар, эт-сиин эрэ өттүнэн буолбакка, саамай элбэх сэниэ эстэр киһи чувстволарыгар, киһи кутугар. Бу буруйдана сылдьыы, хомойо сылдьыы, кыбыстыы, куттал киһи наһаа элбэх сэниэтин эһэр. Итилэртэн киһи босхолонноҕуна сүрдээх элбэх киһиэхэ сэниэ киирэр. Киһи эдэригэр түһэр. Эт-сиин төттөрү чөлүгэр хайыыр, көнөр. Сөп. Миэхэ быыһааччы оруола баһыйар. Хата ийэм кыттыспат олохпор, ийэҕэр махтал, махтанар, быыһааччы этим, оннуктан хайдах тахсабыт, дьэ кэпсэтэн иһиэхпит. Буот холобур быһыытынан ити этэбин, ийэ атаҕастанааччы, кутталынан олорор дии, аҕалара кэлэн түүннэри дирбийэр, дарбыйар, кырбыыр, арыгылыыр, эбэтэр буоллаҕына кэлэн били ол итини гымматаххыт, маны гымматаххыт нараһан баран сытаҕыт диэн. Дии тугу да гыммаккыт, дьиэ иһигэр нарайан бара сытаҕыт, бэлэми эрэ ирдиирдиигиттэн аҕалара кэлэн кыыһырар, соҥнооччу буолар. Кини эрэ эппитинэн эбэтэр олороллор, аҕа эрэ эппитинэн, эр киһи эрэ эппитэ сөп диэнинэн. Ийэлэрин аҕалара сэниир, туһата суоҕунан ааҕар, туохха даҕаны холообот, кини хамсаммытын аһылыгар игин махтаммат, хайаабат. Ол түмүгэр оҕо быыһааччы буолан хаалар. Куруук ийэтин аҕатыттан быыһаан тахсар. Кимиэхэ бу маннык оҕо саастаах этэй? Ким маннык оҕо сааһы билбитэй? Плюста турur. Вот сөпкө этэҕит. Барытыттан босхолонуу наада эбит. Но хайдах куттаныы, хомойуу баар. Ити туһунан кэпсэтэн иһиэхпит билигин салҕыы. Аха. Мин наар быһааччы оруолугар сылдьар эбиппин. Аһа. Наһаа сэниэлээхтик саҥараҕын, махтал. Адьас оннук. Вебинар ыытаргар сылайаҕын да оһох. Барытыгар ийэм баар буолан иһэр, ол эрэн быыһааччы оруола баар. Аһа. Зависимость баар төрөппүттэн, онтон кэргэттэн. Вот ол иһин бастаан бу тутулугу төрөппүттэн босхолуохха наада. Бастаан төрөппүттэн босхолуохха наада, оччоҕуна киһи төрөппүттэн босхолонноҕуна, дьэ оччоҕуна кэргэнтэн босхолонор. Эп бастаан төрүөтүн төрдүн өһүллэххэ. Салҕыы эбэтэр төрөппүт холобура мин куруук оҕолорум эрэ туһугар олордум уонна махталын бу дуо диэн оҕотуттан махтал эрэйэ. Бэйэтэ оҕо туругар түһэн хаалар төрөппүт уонна оҕотуттан махтал эрэйэ сылдьар. Эйигин төрөппүтүм киһи оҥорбутум махтала бу дуо диэн. Киһи биирдэ көрдөспүтүгэр диэн бу барыта күрүчүөк тыллар. Бу барыта нууччалыы эттэххэ манипуляция тыллар. Оҕону бэйэни манипуляциянан иитии. Сөп көнөтүнэн көрдөһүү буолбакка, оччоҕуна диэн өс саҕа буолуулаах. Бу ол иһин этэбин тыл күүһэ диэн баар. Эн тылы хайдах туттаргыттан. Искэр атыны баҕараҕын уонна таскар таһаараҥҥын хайдах саҥараргыттан. Аһа, махтал эрэйэр эбиппин. Бу оҕолорбутуттан ким эрэйэ сылдьар эбитий билигин? Ким махталы оҕотуттан оҕо туругар түһэн эрэйэ сылдьарый? Миэхэ дьонум балтыларбын, бырааппын, оҕолорбун көр дииллэрэ бэйэлэрэ бокуойдара да суоҕа, онон оонньообокко да улааппытым буот. Ити эмиэ хааччах. Инньэ гынан наһаа серьезнай боччум буолуо. Хатаан бэйэҕэ оҕо туругун көҥүллэммэт буолуо. Оннук да Татьяна. Мгм. Кэм наар эрэйэр. Мин эрэйэр эбиппин ити истэ олордохпуна. Вот. Аха. Саамай уларыйыы бэйэҕэ билинииттэн дьиҥ баары билинииттэн саҕаланар. Аныгыскы слайда. Иккиһинэн, туһунан өйдөөх-санаалаах буоларга туох өссө мэһэйдиирий диэн. Төрөппүт оҕотун сэниир, оҕотугар да бэйэтигэр да эрэммэт, итэҕэйбэт. Ол ону ханнык тыллар, ол оннук итэҕэйбэт тыллары этии, холобур диэн сөп. Холоон тугу эрэ ситиһэр үһүгүн, эйигиннээҕэр ордуктар бааллар ини диэн. Миигиттэн ордук ийэн уонна хантан миигиттэн ордук ийэни манна арый биир иим көтөн хаалбыт сөп бырастыы гынан миигиттэн ордук ийэни уонна хантан булар үһүгүн диэн биһигинэ суох холоон тугу сатыыр үһүгүн маннык кирдээх чанчарык кыыһы ким кэргэн ылыа үһү арай хайа эрэ арыгыһыт көрөр ини Бу дьигинэ төрөппүт оҕотун үлэһит буол диэн этиэҕин сатаан төттөрүтүн этии. Көнөтүнэн үлэһит буолуоххун баҕарабын диэн. Муостаны ыраастык хууйуоххун баҕарабын. Дьон барыта адьырҕа эн акаарыны начаас өйгүн сүүйүөхтэрэ, дьиэҕэр олор, онно-манна быгыалаама. Ол бараас вебинардарга кыттыма, албынныахтара, өйгүн сүүйтэрээригин. Ити дьахтар дьон өйүн сүүйэр. Кимиэхэ итинник баарый? Ким итинниги истэ сылдьарый? Эйигин туһанаарылар эрэ, онтон ылан элээрдээр иһиэхтэрэ. Өссө онтуккун-мантыккын барытын былдьыахтара. Дьигинэ туох диэн тылый? Биир тыл харыстан диэн. Эн да диэхтээн, тугу кыайан хотон чаабырҕыы олороҕун? Эйигинэн киһи бүппүт үһү дуо? Ол атын ким даҕаны оҥорбот да ону баран диэн. Ол аата тугуй, бэйэҕин харыстан сынньаныа этиҥ диэн оннугар? Бэҕэһээҥҥи бэтинээски балык ыамата. Ньалларҕыы тур эрэ, уоскун быһарыйыа. Ийэттэн, кэргэттэн да истэр тылын. Мгм. Ол иһин быйыл корпоративка барбатым, оҕолорбун көрөбүн. Дьэ, харыстаан сэрэхтээхтик сырыт диибин. Вот, аҕам итинник диэн этэ. Мин дьоҥҥор оспоппун, һуу, кэбис инник диэбэппин, миэхэ эмиэ инник дииллэр этэ, оҕолоргун көр диэн балтыларбын. Аһа. Мин эмиэ эрэйэр эбиппин. Дьэ, хантан кэлбитин биллигит. Тоҕо? Бу буруйдааһын, кыбыһыннарыы, манипуляция. Өсөһүннэрии төттөрүтүн этии төрөппүт тылыгар баар. Сатаан тылы таба туттубат буолуу диэн. Уонна бу бэйэтин чувствотын сатаан тириэрдибэт буолуу диэн. Ол түмүгэр, ол түмүгэр төрөппүт, ол түмүгэр оҕо төрөппүтүгэр хатанан баран сылдьар. Миигин куһаҕан диэтэ диэн, ийэм, аҕам миигин куһаҕан диэтилэр диэн, ол иһин куһаҕан буолумаары тугуй? Үчүгэй буолары дакаастаа да дакаастаа, дакаастаа да дакаастаа. Ол дакаастыырга сүрдээх элбэх сэниэ барар. Дакаастабыл олох диэн хантан кэлэрин биллигит. Хантан кэлэр. Төрөппүт оҕотугар итэҕэйбэтин түмүгэр. Бу мин киһибиттэн туох эрэ өйдөөх-санаалаах киһи тахсан кэлиэ дуо диэн. Бэйэтин сатаан ииттинэр киһи кэлиэ дуо диэн. Мин долгуйабын, куттанабын, оҕом бэйэтин салҕыы сатаан ииттиниэ дуо диэн ол оннук санааларын кини таска эйиэхэ бу маннык эппитин түмүгэр. Кимиэхэ билигин чэпчээһин кэллэ. Кэргэним маҥнай итинник диирэ мошенниктар диэн билигин үөрэн-үөрэн диир. Тыл күүстээх. Итинник саҥарар төрөппүттэри көрбүтүм, истибитим, хата миэхэ итинник саҥарбатахтарыгар махтал ийэбэр, куттаныы баар соҕотохпун, аһа, дакаастыыбын, толкуй кэллэ, буот миэхэ кэллэ, Мин уолбун итэҕэйбэккэ хонтуруол бөҕө буоларым, хойутаан киирдим, но өйдөөтүм тыл күүһүн, саҥаны биллим, билэн баран аны итинтэн хайдах уларыйабын диэн, аһа, салгыы баран иһэбит, аһа, ытаары гынным, таһаар Сайыына, ытаар, таһаар. Кимиэхэ эрэ ытаары гыммыт буоллаххытына ити чувствоҕытын таһаарын, бэйэттэн ити олоҕунан аһарыы таһаарыы диэн. Искэ олорон хаалбыты, таһаара. Мин инбэлиит балтылаахпын, аҕам арахсан барбыта, наар балтыбын көрөрүм, миигин ийэм туох оҥостубутуй, ол аата быыһааччы оҥостубут, быыһааччы. Этэр, бу олорор 90 лет, аһа, миэхэ чэпчээһиннэрдэ араас атын дьонтон итинник тыллары истибитим, дьоммуттан урукку кэргэммиттэн туора да дьонтон, арыт инник диэн тыллары истээччибин, ийэбиттэн кыыһырыстахпына, Киирбитим үчүгэй эбит, үчүгэй баҕайытык этэҕин, наһаа үчүгэйдик кэпсиигин, махтал. Оҕолорбун күүскэ мөхпүт моменнарбын санаан бэйэбин олус буруйданабын. Буруйданыы эмиэ уһуллар эбит. Аһа. Оҕолорбор үөрэнэбин диибин, сотору-сотору өйдүүллэр, кыыһым учуонай буоларын чугаһаата быһыылаах диэн күлэр. Бары тэҥҥэ учуонай буолуохпут. Кыыспар наар дьигинэн хомун диэн этэр эбиппин. Аһа. Ол иһин тылы сөпкө туттабыт. Аны мантан ыла тылы сөпкө туттуоххайын диэн. Бу босхо билиилэрбин-көрүүлэрбин, вебинардарбын бэйэн олоххор сааһыланаргар сүбэ-ама оҥостоҥҥун илдьэ сылдьар көрөөччүм саха киһитэ. Мин эйиэхэ этиилээх таҕыстым. Салҕыы бу маннык босхо билиилэрбин тарҕатарбар биллэн турар сүрдээх элбэх эмиэ сэниэ, энергия, үп-харчы ирдэнэр. Дьоммун хамнастыырбар, араас техниканы ыларбар, ол техниканы өссө бу сыһыарыылары туттарбар, ол онно эмиэ үп-харчы көрүллэр. Ол иһин салҕыы эн маннык босхонон туһаныаххын баҕарар буоллаххына, эн көмөн наада диэммин эйигиттэн көрдөһө таҕыстым. Бастатан туран бу описаниеҕа донат диэни киллэрдим. Ол аата эн бэйэн көрөҥҥүн, төһө суумманы билигин миэхэ спонсордыаххын сөбүй диэн. Ким төһө суумманы ыыппыт киһиэхэ суумматыттан көрбөккөбүн эрэ. Бу салҕыы вебинар толору запиһын эйиэхэ ыытабын. Иккиһинэн, мин онлайн босхо онлайн сабыылаах кулууппар киирэҥҥин, күннүүн бииргэ диэн. Ол кулуупка киирэргэ биир ирдэбил бар. Хайа баҕарар мин үөрэхтэрбин, дьарыктарбын ылаҥҥын. Ссылка, сайт ссылката эмиэ описаниеҕа баар. Бу кулуупка киирии букатынныы. Уонна онно баар сабыылаах информацияны бу билиим-көрүүм толорутун букатынныы хаһан баҕарар көрө сылдьаргар эн туһанаҕын. Үсүһүнэн, вебинардарга аһаҕас бу быһа эфирдарбар онно кыттаҥҥын. Аһаҕас эфир кэмигэр, быһа эфир кэмигэр бу билии-көрүү толору барыта запистанар, уһуллар. Ол кэмҥэ бииргэ буолаҥҥын. Мантан ыла табыгастаах буоллун диэммин вебинардар киэһэ 8 чаастан саҕаланаллар. Бэйэн дьыалаларгын, үлэҕин барытын түмүктээн бараҥҥын, онтон киэһэ олороҥҥун болҕомто уураргар. Салҕыы уонна өссө ынколаахтарга билигин тахсабын. Эйиэхэ ынколаах буоллаххына, билигин бу граннары игин ылбыт опыттаах буоллаххына, бука диэн миигин кытары сибээстэс. Биһиги бу үөрэх көмөтүнэн, бу дьарык көмөтүнэн граннарга кыттаммыт сүрдээх элбэх сахабыт киһитигэр туһалыахпыт диэн. Бу уйулҕа ньымаларын үгүс киһи туһанан, туттан, олоҕун сааһылаан иллээх олоххо кэлэригэр, сыһыаны дьиэ кэргэн иһигэр тупсарарыгар. Төрөппүттэр оҕолорун кытары бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүгэр, оҕо төрөппүтүгэр хомойо сылдьыбат гына Хомойуу диэн сүрдээх улахан алдьатыылаах чувство. Үгүс киһи олоҕо бу аҥардас хомойууттан эрэ. Хомойуох иһин түөрэ эргийбитэ. Эн тугу эрэ сыыһаны алҕаһы оҥорбут дьоҥҥо бу буруйданыыларын уһуларга онно көмө буолар бу үөрэххэ, граҥҥа кыттарга. Эн билиин-көрүүн, эн сатабылын олус наада. Ол иһин ынколаах буоллаххына миэхэ сибээскэ таҕыс диэммин. Көмөлөһөөччүм нүөмэрэ аллараа эмиэ описаниеҕа баар. Өссө мин билигин этиэхпин баҕарабын урбаанньыттарга, предпринимателлэргэ. Үгүс киһиэхэ бу балыктыыр күөгүлэрин, удочкаларын биэрэбит. Олоҕу олорорго сатабылларын арыйабыт. Ол оннукка көмө буол диэн. Эрэл үөрэххэ киирэллэригэр эн бу дьон оннугар үөрэхтэрин төлөөн биэрдин. Үгүс киһи үөрэниэн, дьарыктаныан олус баҕарар. Ол эрээри үп-харчы өттүнэн сатаан уйуммат буолан бу босхо билиилэри истэр. Ис дьиҥэр сүрүн билиитэ бу эрэл дьарыкпар баар. Эрэлгэ туох баар мин ньымалары биэрэбин. Киһи бэйэтин уйулҕатын сааһылаан олоҕор сатабылын хайдах үрдэтэрин, муна-тэнэ сылдьар киһи бэйэтин суолун булунарын, араас дьаллыктардаах киһи арыгылыыр, табахтыыр, свайптыыр, бу оонньууларга, азартнай оонньууларга игин кыттар буоллаҕына, ол онтон тахсарыгар суолу көрдөрөн биэрэбин. Онтон тахсар, ол онтон босхолонор, ити тутулуктартан тахсар суол баар диэммин. Сатаан кырбыыр, кинини атаҕастыыр, эриттэн сатаан барбакка олорор дьахталларга эмиэ көмөлөһөр. Бэйэҕэ эрэллээх буолан, хайдах бу арыгыттан, арыгылыыр киһиттэн босхолонору. Эбэтэр оннук киһиэхэ хайдах көмө буолары. Хроническай ыарыылаахтарга наһаа элбэхтэ ыарыыга киирэр, онкология буоллун, сүһүөх ыарыылара буоллун, ис-үөс ыарыылара, ити инсульт, инфаркт итилэртэн киһи эмиэ босхолонор. Куртах, ноор ыарыыларыттан. Бу ол ону кэпсиир үөрэх. Ол иһин эн предприниматель буоллаххына, ону таһынан бу үбү-харчыны хайдах үксэтэр туһунан эмиэ билиилэри биэрэн, эйиэхэ инникитин бу дьоннор үгүс махталлаах буоланнар эйигиттэн бараннар табааргын ылыахтара, өҥөҕүнэн туһаныахтара. Ону таһынан биллэн турар эн дьоҥҥо туһалаах буолан, бииргэ дьоҥҥо туһалаах буоламмыт. Мин инструменнарын биэрэбин, эн миэхэ сэниэ киллэрэҕин. Үбүнэн-харчынан. Уонна дьоҥҥо туһалаах буоламмыт Сахабыт сирин тупсарарга, сахабыт дьонун олоҕун сааһылаан биэрэргэ бииргэ. сөбүлэҥинэн үлэлиэххэ диэммин. Онно ыҥырабын. Оттон онно кармаҕар плюс буолар. Ону таһынан өссө биир өссө вариант бу эрэл үөрэхпэр киирэҥҥит дьарыктанаҥҥыт. Бэйэҕит олоххутун сааһылааҥҥыт. Ханнык туох уроктары биэрэбиний, ханнык туох ньымаларга үөрэтэбиний, ол ону барытын киирэҥҥин салҕыы иһит. Ханнык тарифтар баалларый, бу тарифтарга мин тугу биэрэбиний? Ханнык ньымалары биэрэбиний, ханнык билиилэри биэрэбиний, ханнык дьарыктарга үөрэтэбиний? Уонна олор көмөлөрүнэн эн олоххун сааһылыыр, бэйэҕин тупсарар. Сыыһаны алҕаһы оҥорбут буоллаххына, ол буруйданыыгын аны сүгэ сылдьыбаккаҕын онтон босхолонорго. Кутталгыттан тахсарга. Аны куттана сылдьыбаккаҕын, кутталы намтатан, кутталы харыстаныыга кубулутаҥҥын, олоххун салҕыы бэйэҕин харыстанан, бэйэҕин таптаан олорорго. Кыбыстыыттан тахсан. Эрэлгин үрдэтэҥҥин, кыбыстыыны кыайаҥҥын. Уонна дьиҥ бэйэн санааларгар, бэйэн сатабылгар, үөһэ айыылартан бэриллибит кыаххын, ис кыаххын таһаараҥҥын, муна-тэнэ сылдьыбаккаҕын, тугунан дьарыктанаҥҥын олоххун тупсарыаххын сөбүн, ол ону арыйарга эйигин бу эрэл үөрэххэ ыҥырабын. Салҕыы ханнык тарифтар баалларын көр. Бастатан туран, ким сонно тута саҕалыырбын куттанабын, өйдүүбүн, куттал баар. Сонно тута саҕалыырбын куттанабын диэччилэр. Уопсайынан киһи бэйэтин билэрэ олус барыста. Көрдүгүт дии, хайдах курдук киһи бэйэтин олоҕун оҥостуон сөбүн. Сөп. Эрэл билсиигэ босхо киириэххитин сөп. Бу босхоҕо үөрэнии, босхоҕо дьарыктаныы икки нэдиэлэ уһуннаах. Манна кылгас кэмҥэ босхо амтаһыйарга, боруобаланан көрөргө онно аналлаах. Нэдиэлэҕэ биир уруок, икки уйулҕа уруогун бараҕыт. Төрөппүттэн кэлбит бобуу хаайыыны бараҕыт. Уопсайа 12 бобуу хаайыы баар. Ханныктар эйиэхэ баалларын ону билиэҕин. Бэйэҥ киэҥҥин, бэйэн искин уонна киһи олоҕор оонньуур оруолларын ити даҕастанааччы, быыһааччы, соҥнооччулар тустарынан уруогу билиэҕин. Бэйэн оруолларгын өссө үчүгэйдик билиэҕин, хантан төрүөттээҕин, төрдүлээҕин билиэҕин, хайдах босхолонору Уонна үс сорудах биэрэбин, манна дьиэҕэ үлэ баар буолуоҕа, икки дьиэҕэ үлэ баар буолуо, икки хамсаныы сорудаҕа, икки киинэ көрүү, ырытыы баар буолуоҕа. Ону таһынан киһи сэниэтэ тоҕо эстэрий диэн бэлэх сирдьит баар буолуоҕа. Онно эһиэхэ сыыспат буоллахпына биоһан киһи уйулҕатын сүүс этэ дуу киһи уйулҕата ханна сэниэтин ыһа сылдьарын ол ону билиэҕин бэйэҕэр тургутан көрөҥҥүн олору билиэҕин ханна сэниэҕин харыстыыргын ханна ыһа тоҕо сылдьаргын билиэҕин бу сыаната босхо салҕыы слайда онтон киирии диэн Биллэн турар, босхо-босхо курдук туһата кыра. Босхо-босхо курдук туһата кыра ити амтаһыйарга эрэ. Киһи босхонон топпот. Кыһалҕатын барытын быһаарбат. Ол иһин эйигин эрэл киириигэ ыҥырабын. Эрэл киирии толору сыаната 30 тыһыынча солкуобай. Манна ханнык уруоктар баалларый диэн. Уопсайа 14 уйулҕа уруога баар буолуоҕа. Уйулҕа үөрэҕэ диэн туох үөрэҕий диэнтэн саҕалыахпыт. Баҕа санааны куйаарга таба ыытыы туһунан. Киһи тылы-өһү хайдах таба туттан ыытарын. Эмиэ этэрим курдук бу тылы сыыһа туттар буолан киһи баҕа санаатын эмиэ сыыһа этэр. Холобура, маннык диэн этэллэр. Мин омук сиригэр сылдьыахпын баҕарабын диэн. Онно тукаларын эмиэ сөпкө ыыппаккалар, тугуй, ыалдьан баран омук сиригэр эмиэ барбыт диэн эмиэ баар. Батта. Мин бэйэм эмиэ ити өттүгэр эмиэ сыыһалары-алҕастары оҥорбут буоламмын, онтон үөрэтэммин итини олох билигин тутуһабын. Хайдах баҕа санааны ыытарга сөпкө. Сөп. Салҕыы киһи оҥоһуутун тирэхтэрэ таптал, олох, сэниэ, эрэл ситимнэрэ, төрөппүттэн кэлбит бобуу-хаайыы киһи олоҕор оонньуур оруоллара хатыланаллар, иккистээн чиҥэтэн биэриэххитин сөп. Киһи сыанабылын самнарар уонна күүркэтэр күүстэр. Киһи туохтан санаата түһэрий уонна туохтан санаата дэбдис гынарый, ол туһунан билиэххит уонна ону тутта үөрэниэххит, бэйэҕит санааҕытын куруук. өрө таһаара сылдьарга уонна эһигини самнарар, саҥарар дьонтон күрүөлэнэргэ, харыстанарга ол онно үөрэниэххит. Ымсыылаах игин дьоннор саҥаларыттан онно харыстанарга үөрэниэххит. Салҕыы ийэ куту оһорунуу диэн. Бу тахсыбыт эчэйиилэртэн, баастартан, ол онтон босхолонуу. Сойуус сыыһа ииппит иитиилэрин баастарыттан онтон босхолонуу. Салҕыы арахсыы игин ити ыарыытыттан ол онно бу ийэ куту оһорунуу үөрэх ол онно көмөлөһөр. Эмоцияттан кэлэр ыарыылар тустарынан, психосоматика туһунан. Бу быыһааччы тоҕо инфарктыырый, тоҕо инсультууруй, тоҕо атаҕастанааччы ыарыылара бу сүһүөх ыарыылара буоларый, тоҕо атаҕастанааччы ыарыыта ити хараҕа мөлтүүрүй, көрбөт буоларый, игин ити итилэр тустарынан. Ону таһынан соҥнооччу ыарыыта. Тоҕо соҥнооччу сатаан ас буһарбат буоларый, соҥнооччу үксүн ыарыыта ити куртаҕын өттө ис органнарыгар сылдьар, тоҕо итинник баран хааларый, тоҕо бу быыһааччы үксүн хондуруостааҕый, ол туһунан кэпсиибит. Салҕыы бэйэҕэ эрэллээх буолуу тирэхтэрэ. Хайдах киһи кыбыстыыттан тахсарый? Кыбыстыы көрүҥнэрэ ханныктарый уонна ол онтон киһи хайдах тахсарый? Уонна кутталы, кутталы киһи хайдах уйарый диэн. Хайдах киһи бэйэтигэр кутталы уйан, кыбыстыыны уйан эрэллээх буоларый ол тирэхтэрин туһунан. Салҕыы сыһыаны тупсарыы туһунан. Дьиэ кэргэн иһигэр, үлэҕэ, тас эйгэҕэ киһи сыһыаны хайдах тупсарарый диэн. Дьону кытары киһи хайдах кэпсэтэрий диэн ол туһунан. Салҕыы тыл күүһүн туһунан. Тыл күүһүн сөпкө туттуу туһунан. Ити маарыан ровно Татьяна эппитин курдук, оҕолорбутун бэйэбит сыыһа саҥараммыт ыарытыннара сылдьар эбиппит диэн. Харыстыыбын, сэрэн диэн оннугар үрдэрээйэҕин диэн. Онно ол кэнниттэн сонно тута оҕо үрдэрэр. Ол онно, ол иһин эбээлэргэ, эһээлэргэ, төрөппүттэргэ олус наадалаах үөрэх. Оҕону иитии буоллун. Уопсайынан бу үөрэх дьоллоох киһини оҥорон таһаарыыга онно аналлаах. Киһи ис көҥүлэ диэн дьол туһунан. Бары саҥа дьылга билигин открытка хоруйсуохпут, ватсабынан сурук бөҕөтө барыа дии. Дьоллоох буол, дьоллоох буол диэн. Ис дьиҥэ дьоллоох киһи диэн ис көҥүллээх киһи. Салҕыы кэми кээмэйи хайдах таба туттуу туһунан киһи кэмин, бэйэтин кээмэйин хайдах таба туттуу хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр тэтимнээх, ол тэтими билии туһунан. Салҕыы олоҕум тирэҕэ бэйэбэр эрэлим киһи сайдар суола. Киһи онтон атаҕастанааччыттан, быыһааччыттан, соҥнооччуттан хайдах улахан киһи буолан ханна сайдарый диэн, тугу тутарый диэн, олоххо туох туһалаах буоларый диэн. Уонна олоҕун суола хайа диэки сайдыахтааҕый, сыалын-соругун хайдах туруорарый диэн, ол туһунан. Үөрэх үгүс киһи бу сайдар суолун билбэккэ материальнайы эккирэтиһэн аллараа таһымҥа онно сылдьан хаалар. Бииртэн биир ыскаап ылынар, бииртэн биир квартира ылынар, ол эрээри иһигэр дьоло тиийэн кэлбэт. Ол бэл телевизорэ дуу, ол массыыната дуу эмиэ хал оҥорор, аныгыскыга эмиэ массыына ылынар, туолан испэт, дууһата астыныыта кэлбэт. Уларытар-уларытар, онтон ойохторун уларытан барыы, кэргэнин уларытан барыы олоххо астыныыта суох. Тоҕо? Тоҕо диэн кини олох тирэҕин билбэт. Олох суола тугун, киһи сайдар суола диэн тугуй ону билбэт. Материальнай буолбатах. Аҥардас духовнай эмиэ буолбатах. Ол иһин итиннэ бүүс-бүтүннүү эмиэ бу бүгүҥҥү вебинар курдук барытын ырытан биэрэбин. Салҕыы киһи иһигэр баар сэттэ сирэйэ диэн. Хас биирдии киһи иһигэр биһиэхэ субличностар диэннэр бааллар ити психология термининэн эттэхпинэ, сахалыы эттэхпинэ киһи сэттэ мэтириэтэ, киһи сэттэ сирэйэ диэн бу туһунан өссө Өксөкүлээх Өлөксөй суруйбута саха дьахтарын сэттэ мэтириэтин туһунан. Ол сэттэ мэтириэт барыта биһиэхэ испитигэр олоро сылдьар. Дии. Ханныктарый диэн уонна эр киһи уонна дьахтар ханнык бу ис сирэйдэринэн кэпсэтэннэр сыһыаны олохтуулларый диэн. Сөп. Үксүн холобура ытанааччы дьахтар ханнык эр киһини бэйэтигэр тардарый диэн. Онтон куруук быыһыы сылдьар дьахтар мин барытын сатыыбын, барытын кыайабын, хотобун, мин күүстээхпин, уохтаахпын, өйдөөхпүн дии сылдьар бэйэтигэр эмиэ ханнык эр киһини тардан ыларый диэн. Тоҕо оннук дьахтартан эр киһи арахсан барарый? Ол туһунан урок Салҕыы уонна нэдиэлэҕэ үс сорудах баар буолуоҕа. Сорудахтар диэн. хамсаныы сорудаҕа, 14 хамсаныы сорудаҕа. Биһиги эппит-сииммит хамсаннаҕына эрэ биһиги бэйэбит билиибит курдук ылынабыт. Аҥардас өйбүтүнэн эрэ уруогу истэн баран бэйэн эккинэн-сииҥҥинэн хамсамматаххына эн билиин буола илик. Холобура бары билэбит дии туох приседание оҥорор туһалааҕын дии. Приседание оҥорор эккэ-сииҥҥэ туһалааҕын бары билэбит батта. Плюста туруоруҥ эрэ. Уонна ким төһө оҥороруй приседаниены? Туһалааҕын билэ-билэ. Эмиэ ол курдук. Үөрэҕи билиини бары билэбит, ол эрээри эн хамсана иликкинэ, кини эйиэхэ туһалыы илик. Онтон ким приседание оҥорор икки плюста оҥор туруор, ким приседание оҥорбот икки минуста туруор. Вот. Бары туһалааҕын билэбит, өй, өй, өй бөҕөтө. Аһа. Аһа, оҥорбоппун, умна-умна оҥоробун. Вот. Приседание 20 25 раз, отжимание от дивана 25 раз. Вот, начали ити. Только начала. Бүөһүн барыһын чэпчэтиигэ хайдах киирэбит? Дьэрэ, бүгүн эһиэхэ өссө бу манна олорооччуларга вебинар кэмигэр эрэ баар дьоҥҥо мин бүтэһигэр билигин промокод этиэҕим, аптаах тыл этиэҕим. Ол промокоду суруйаҥҥын эн 13 5 мөһөөҕүнэн ылар кыахтааххын. Өссө бүөһүн барыһын чэпчэтии буолбаккаҕын, 60 бырыһыан чэпчэтиилээх ылаҕын. Сөп. Уһуна үс ый устата бу киирии тариф үчүгэйэ диэн тугуй диэн, кими да кэтэспэккэҕин эрэ бэйэн тэтимҥинэн, биллибэккэҕин эрэ, анонимно даже, биллибэккэҕин эрэ бүгүн ыллын даҕаны күҥҥэттэн ылбыт күҥҥүттэн саҕалаабытынан бараҕын. Эп кэтэһиитэ манаһыыта суох. Ура! Наһаа үчүгэй. Дьэ эрэ, аһа. Ону таһынан манна ити Татьяна эппитин курдук, ыдьыппыт Татьяна эппитин курдук турукка киириилэр, наһаа үчүгэй турукка киириилэр диэн. Сэттэ турукка киирии барыта баар. Бэйэни ылыныы диэн, бу бэйэни ылыныы киһи доруобуйатын көрүнэригэр, киһи этин-сиинин хайдах истинэригэр, ыарыы өссө дириҥии илигинэ эрдэ булан ону эмтэнэргэ. Киһи санаатын күүһүнэн хайдах эмтэнэри ол ону биэрэбин. Салгыы ийэҕэ хом санааны ыытыы. Дьэ төрөппүккэ эриллэн бүтэбит. Ийэм оннук гыммыта, ийэм маннык гыммыта, ийэм чанчыкпыттан тардыбыта, ийэм оройго саайбыта диэн ол онтон босхолонобут, буруйдаан бүтэбит. Уоннаах, 17-лээх, 14-тээх оҕо буолан бүтэбит. Аҕаны ылыныы, аҕаҕа сүгүрүйүү. Аҕатын ылына илик киһи сатаан аан дойдуга бэлэмэ суох. Аҕатын ылына илик киһи сатаан масштабированиены оҥорбот. Барыта киниэнэ хааччах, хааһах, кып-кыра быычыкаайык. Хамнаһа кыра, дьиэтэ кыра, карьерата кыра, барыта кыра. Аҕата аҕаны ылыммыт эрэ киһи, ол киһи күүһү, кыаҕы, дьулууру, ону былааннаныыны ылынар. Бу Арнольд курдук сыалы ситиһэри ылынар. Кини аҕатын бырастыы гыммыт буолан, аҕатын ылыммыт буолан. Оччоҕуна дьэ биирдэ ол оннугу ылыммыт киһиэхэ эрэ дьэ бүүс-бүтүннүү барыта кэлэн барар. Киһи аҥардас оҕо туругар сылдьар киһи оо элбэх хаччыламмыт киһи диир уонна хаччыны көрдүүр таҥараттан оо таҥара баһаалыста миэхэ хаччыта биэр диир. Таҥара эйиэхэ хаччыны биэрэр, ол эрээри ол хаччыны биэрэригэр хайдах кини биэрэрий? Аҕалан эн иннигэр манна мөһөөччүгү ууран кэбиспэт. Кини атыннык биэрэр. Кини эйиэхэ сорук туруорар. Туох эрэ үлэ туруорар. Туох эрэ сорук, туох эрэ кыһалҕа туруорар. Ол ону кыайаҥҥын, ону ситиһэҥҥин, оччоҕуна эйиэхэ хаччыҥ кэлэр. Холобура, бу Шварценеггер киинэ бэйэтин этин-сиинин эччийэн, оннук гынан 10 сылы быһа ити бодибилдиҥҥэ кыайан, ол онтон кини үбэ-харчыта кэлэр. Онно ол онно үптэнэн-хаччынан баран кини ол хаччытын сөпкө туттар. Призовойдарын барытын бырааһынньыктаан күүлэй оҥостон кэбиспэккэ, кыайбыт хаччытын призовойугар барытыгар недвижимость ылан барар. Бастаан кини общагалары атлаһар, онно олорор арендаҕа биэрэр, онтон кини туохтары этэй? Бизнес били центрдары атылаһан ол олору хайыыр. Онтон ити артыыс буолан баран эмиэ ол гонорарын барытын эмиэ оннук гынан хас даҕаны инвестиционнай туохтары арыйар. Сүрдээх өйдөөх киһи. Көрдөххө ити артыыс туох курдук буолуоҕун. Бүүс бүтүннүү олоҕун барытын бэйэтэ сааһылаан кэбиспит. Барытын сыал-сорук туруоран. Олоҕун бэйэтэ оҥорбут киһи. Ол иһин бу аҕаны ылыныы итиннэ көмөлөһөр. Кини оннооҕор нассыыс аҕатын ылыммыт буоллаҕына, ону бэйэтин нөҥүө аһарыммыт уонна бырастыы гыммыт буоллаҕына, арыгыһыт аҕаны дуу, арахсан барбыт аҕаны дуу, ииппэтэх, көрбөтөх аҕаны дуу бырастыы гынар быдан чэпчэки буолуо суоҕа да. Дии, ити ньымаларын, инструменнарын билэр буоллахха хайдах гынары. Салҕыы бэйэбэр эрэллээхпин диэн киһи бэйэтигэр эрэллээх буоларыгар тугу эрэ саҥаны саҕалыан иннинэ киһиэхэ син биир долгуйуу тиийэн кэлэр. Ол онно бэйэҕэ эрэллээх буоларга. Салҕыы хом санааттан босхолонуу. Кимиэхэ эрэ өссө даҕаны хом санааны тута сылдьар буоллаххына, кэргэҥҥэр дуу, салайааччыгар дуу, бииргэ үөрэммит дьүөгэлэргэр дуу, табаарыстаргар, доҕотторгор дуу, эбэтэр бүтүн омукка дуу, нууччаларга хом санааны тута сылдьыы. Биһигини сахалары саба баттаабыттара дии. Салҕыы бэйэбин таптааһын ити нууччаларга хом санааларын тута сылдьар дьоннор улуустан тахсыбаттар, нэһилиэктэн тахсыбаттар. Аан дойдуга сатаан барбаттар. Аан дойдуну сатаан ылымматтар онно онтон олороннор үөҕүү, түрүйүү, мөҕүү ити оҕо туруга. Сири-дойдуну көрбөккө олороннор биһиги эрэ сахалар эрэ биһиги эрэ дии-диилэр бэйэни өрө күөттээһин. Биһи сахалар курдук омук буолунай омук сиригэр. Аан дойдуга сир шаарыгар хас тыһыынчанан омук баар. Ол омуктар барыта эмиэ бэйэлэрэ ситиһиилээхтэр. Биһи сахалар эрэ улуу буотахпыт. Тэҥ тутуу диэн баар. Биһи сахалар эмиэ бэйэни сэнэнии буолбакка, тэҥҥэ сылдьыы диэн. Тэҥинэн кэпсэтэн, быһаарсан, холобура, эмиэ итинник нассыыспын диэн сэнэнэн, бэйэни сэнэнэн ол хаалан хаалбакка дии. Сөп, нассыыс оҕотобун диэн. Эмиэ оннук курдук арыгыһыт оҕотобун диэн бэйэни сэнэнэн хаалан хаалбакка. Бэйэбин таптааһын баар, ону кытары бырастыы гын уонна махтал диэн. Бэйэ сыыһаларын алҕастарын сыыһан алҕаһы оҥорбокко эрэ олорор киһи суох буолуохха. Киһи барыта сыыһар. Оннук батта. Ким сыыһалааҕый олоҕор плюста туруор. Ол иһин хом санааны тута сылдьар киһи бэйэтигэр куһаҕаны оҥорор, анараа киһиэхэ буолбатах. Эн бэйэҕэр куһаҕаны оҥороҕун, хом санаан тута сылдьар буолаҥҥын отукаҕыттан босхоломмоккоҕун, ыарыыга бараҕын, сөтөл буолаҕын, бронхит, астма, инсульт, инфаркт ити барыта хом санаа баара. Табахтыыгын, арыгылыыгын, отукаҕыттан чэпчээригин. Кимиэхэ куһаҕаны оҥороҕун? Бэйэҕэр. Онтон сылтаан ким даҕаны эрэйдэммэт ээ. Эн өһүргэнэҕин. Эйигин өһүргэтэллэр буотах, эн өһүргэнэҕин. Мм. Дьэ, Шварценеггер курдук буолуохпун баҕарабын. Шварценеггер күүстээх санаалаах эбит онно. Ол иһин бу эрэл диэн үөрэх, күүстээх санаалаах буоларга онно үөрэтэр. Киһи тирэхтэригэр үөрэтэр. Ону төрөппүттэр эһиги билэҥҥит эмиэ оҕолоргутун хайдах күүстээх санаалаах буоларга үөрэтэҕит. Кинилэр күүстээх санаалара ханна сылдьарын. Мин националистка быһыылаахпын. Аан дойдуну кэрийбэтэх буоламмын ол иһин националисткабын. Төһө кэрийбиккиний, Аннушка? Төһө атын омуктары билбиккини, көрбүккүнүй? Үксүн билиитэ-көрүүтэ тиийбэт киһи националист буолар. Сөп. Инньэ диэн тураммын салҕыы аныгыскы тарифка киириэххэйин, эрэл толорута кэлэр. Манан бэйэҕитигэр хайата сөптөөҕүн талаарын, кимиэхэ даҕаны бу манна киир диэммин хайаан да эппэппин, бэйэҥ көрөҥҥүн талаҕын. Эппитим курдук вебинар кэмигэр түмүгэр дылы олорбут дьоҥҥо чэпчэтии эбии биэрэбин 30 тыһыынча оннугар 27 тыһыынчанан. Манна уһуна үс ый уратыта диэн тугуй диэн киирииттэн уратыта Манна кэпсэтиилээх, анарааҥҥыга кэпсэтиитэ суох, ыйытыыга эппиэттээһинэ суох, бэйэҥ тэтимҥинэн баран иһэҕин. Син туох даҕаны күрэхтэһиитэ туга суох, уруоктар биир-биир арыллан иһэллэр, бэйэҥ тэтимҥинэн үс ый устата бараҕын. Онтон манна буоллаҕына олунньу сылга иккитэ оҥороҕун, бастакытын олунньу түөрт күнүттэн ыам ыйын түөрт күнүгэр дылы, иккиһэ буоллаҕына балаҕан ыйын 15 күнүттэн саҕалыыбын, эһиил уонна ноябрь бүтэһигэр дылы буолар, буолар сылга иккитэ ыытабын. Ол иһин вебинар кэмигэр билигин киирэҥҥин хайатын талан ыларгыттан, билигин олунньуга киирэҕин дуу, туохха киирэҕин дуу, үчүгэйэ билигин үчүгэйэ киирэриҥ туох үчүгэйдээҕий диэн. Күһүн тиийэн сыана эмиэ үрдээн хаалыаҕа. Ол иһин билигин сыана чэпчэки эрдэҕинэ киирэргэ. Сөп. Удамыр сыанаҕа билэргэ киирэҥҥин кэпсэтиилээх, санаа атастаһыылаах WhatsApp бөлөхтөөх, сабыылаах ол онно санаа атастаһабыт. Ыйытардаах хас нэдиэлэ хас нэдиэлэ аайы, среда аайы ыйытыыларга эппиэттиибин. Бириистээх викторинаҕа кыттаҕын. Викторина бирииһэ диэн икки нэдиэлэ түмүгүнэн тус консультацияны ылыы. Миигин кытары тус консультациянан түргэнник босхолонуу. Сөп. Ити уроктар барыта бааллар. Ону таһынан, ону таһынан туох баарый? Аһа, ити эттим дии. Кэпсэтиитэ баар. Уонна викторината баар. Викторинаҕа икки нэдиэлэ түмүгүнэн ким кыайбыт тус консультациянан наҕараадаланар. Наҕараада тус консультация сыаната 15 тыһыынча. Ол ону бу билиигин чиҥэтэҥҥин ылаҕын. Дьэ, викторинаны хаамай кэтэһиилээх, читибиэри бары кэтэһэллэр. Билигин үөрэнэ сылдьааччылар этиҥ эрэ. Хаамай кэтэһиилээх күн ханныгый? Вот, наһаа үчүгэй викториналар диэн Полина Новикова ырыа олорор. Викторина кэмигэр олох азарт. Вот четверг, ага, Аннушка махтал эппиккэр, за границу не была ни разу, аҕам сэрии оҕото куттал илин кэлэр киниттэн вот, ол иһин билии тиийбэт буолан итинник киһи националистка буолан хаалар. Ол иһин оҕолорбутугар эмиэ сири-дойдуну көрдөрөммүт. Аан дойду диэн куттал буолбатах. Аан дойду тапталынан оҥоһуллубут. Аха, мин ааспыт нэдиэлэҕэ эрэл киирии киирбитим. Үөрэҕэ хаһан саҕаланар? Людмила саҕаламмыт буолуохтаах, эйиэхэ галочкалары туруора-туруора бараҕын. Онно бастакыны аахтын, туохтара этэй? Почтаҕар, электроннай почтаҕар пароль кэлэр. Людмила, Людмилаҕа баһаалыста көмөлөһөөччүлэрим суруйаары барытын быһаарарбын сөп. Галочкалары туруорар, паролунан киирэҕин, галочкалары туруораҕын, быраабыланы билистим диэҥҥин уонна салгыы уруоктары көрбүтүнэн бараҕын. Тоҕо икки чэпчэтии баарый диэн. Бүөһэн бырыһыан чэпчэтиилээхтэр бу билигин ютубунан көрө олорооччуларга. Записка. Онтон вебинар кэмигэр эрэ өссө эбии чэпчэтии оҥоробут. Онтон бу ылабын диэн кнопканы баттаабытын кэннэ эйиэхэ биир суукка иһигэр бүөһэн бырыһыан чэпчэтии бэриллэр биир суукка иһигэр. Онтон ол утукаҕын туттубатаххына 30% чэпчэтиилээххэ көһөҕүн. Уонна вебинарга кыттаҥҥын өссө эмиэ уону ылаҥҥын 40% чэпчэтии оҥостуоххун сөп. Итинник эмиэ варианнар бааллар. Ол иһин чэпчэтии арааһын туттуохха сөп. Ону таһынан өссө биири этиим, ким биоһон бырыһын чэпчэтиилээҕи куоттаран кэбиспит киһи, холобура, биир сууккан түргэн баайдык ааһан хаалбыт буоллаҕына, успейдаан төлөспөтөх буоллаххына, итиннэ хас даҕаны ньыма баар. Бастакы ньыма босхо билсиигэ киир. Уонна босхо билсиигэ киирбит дьоҥҥо биоһон бырыһын чэпчэтии иккистээн арыллар. Эбэтэр өссө биир ньыма киирии тариф ылаҕын уонна ол кэнниттэн эбиискэтин доплаталаан бараҥҥын көһөҕүн. Доплаталаан бараҥҥын эбиискэтин доплаталааҥҥын эмиэ вебинар кэмигэр була оннук көһүөххүн эмиэ сөп. Өссө биир ньыма атын нүөмэринэн саҥа бэйэҥ нүөмэрин холоро буолбатах буоллаҕына атын нүөмэринэн киириэххин сөп. Вот итинник курдук варианнары эттим. Ити автоматика хайдах үлэлиирин. Мгм. Мгм. Станислав махтал. Викторина наһаа үчүгэй, я вам заверяю диэн. Дьэ, бүтэһик викторинаҕа иккис миэстэ буолбуккунан эҕэрдэлиибин. Өссө манна быһа эфиргэ этиим. Аха. Олох дьэ азарт батта. Аха. Вот, чэпчэтиилэр тустарынан өйдөннө. Өйдөммүт буолан плюста туруорун, эбэтэр өссө быһаарабын дуу? Салҕыы аныгыскы өссө тариф. Аха. Манна өссө этиэхпин баҕарабын тоҥоруу туһунан. Тоҥоруу диэн баар, хайа баҕарар тарифы эн билигин үбүн-харчын эппиэттэспэт буоллаҕына, 10 тыһыынчаҕа тоҥоруоххун сөп. Ол аата билигин эн 10 тыһыынчаны төлөөтөххүнэ, бу скидкалаах тарифы тоҥорон кэбиһэҕин. Биир сууккан ааһан хаалбат. Сөп. Билигин холобур 10 тыһыынча төлөөн бараҥҥын эн аныгыскы балаҕан ыйыгар буоларга ол онно эмиэ миэстэ бэйэҕэр броньнаан кэбиһиэххин сөп. Хаалларынан кэбиһэҕин. Сөп. Онно бу сыанан бүтүннүү оннук тоҥон хаалар. Бүттэ. Салгыы сыана хамсаабат. Тоҥоруунан киирбит дьоҥҥо 10 тыһыынчаны төлөөҥҥүн эбэтэр ылабын диэнинэн ити киирэҥҥин онно билигин рассрочкалар бааллар. Рассрочкалар туһунан бүтэһигэр өссө кэпсиэҕим. Ханнык рассрочкалар баалларын. Сөп. Эрэл билсиигэ, эрэл билсии, эрэл киириигэ 13 аҥаары төлүүгүн аха, Любовь. Сөп. Мин аныгыскыга билигин атын үөрэххэ үөрэнэбин. Сөп. Аннушка, бу сыананы тоҥорон кэбиһиэххин сөп. Билигин холобура 10 тыһыынчаны. Уонна аныгыскыга уже сыанан эйиэхэ хамсаабат буолуон сөп. Күһүн үрдээбэт гына. Сөп. Салҕыы. Өйдөөбөтүм. Аха, Жанна тугу өйдөөбөтүн, баһаалыста хайа? Быһаар. Тугу өйдөөбөтөххүн? Аха, дьэрэм эрэл хайысха диэн кэлэр. Бу эрэл хайысха эрдэ эрэли барбыттарга сөп буолуон сөп. Бу манна быдан киэҥ сэттэ турукка киирии оннугар 11 турукка киирии баар, эбии саҥа турукка киириилэр бааллар. Холобура ханныктар баалларый диэтэхпинэ, мин айыы оҕотобун диэн, бэйэбин кытта кэпсэтэбин диэн, харчы сүүрээнигэр киирэбин диэн, мин чэгиэн-чэбдик эттээхпин-сииннээхпин диэн. Олор кэлэллэр. Ону таһынан манна алта хайысханан эбии үөрэхтэр бааллар. Ханныктарый диэн. Бастатан туран, бэйэни билии. Бэйэни толору билэн хайдах туохтан хаччыланабын диэн. Харчыбын тугунан дьарыктанаммын аҕалабын диэн. Салҕыы сэниэни хантан хомуйабын? Сэниэ кэлиитэ бэйэ сэниэтин булуу чэгиэн-чэбдик эт-сиин туһунан психосоматиканы барытын бүүс-бүтүннүү манна быдан киэҥник кэпсиибин, хас биирдии чувство туһунан кэпсиибин. Ити сэниэ киэнин эмиэ оҕо саастан кини хайдах кэлэрин, ол ону барытын этэбин. Хайдах киһи сэниэтин хомунарын хайысха быдан дириҥник биэрэбин. Манна билиитэ быдан дириҥ. Ону таһынан сыһыан туһунан, оҕону иитии туһунан. Оҕону иитэргэ манна анал тыллары биэрэбин. Хайдах оҕоҕо мотивацияны көҕүлүүргэ, хайдах оҕону телефонтан араарарга, хайдах бэйэтигэр эрэллээх оҕону иитэн таһаарары. Хайдах кини дьону кытары кэпсэтэригэр, санаатын этинэригэр. Сөп. Ону таһынан ити сыһыан туһунан. Эр киһи, дьахтар уйулҕа өттүнэн уратыларын туһунан. Онно тоҕо кинилэр арахсалларый диэн. Тугу өйдөспөккө арахсалларый диэн. Хайдах олоҕу көрө сылдьалларый диэн. Биһиги тус-туһунаммыт. Эр дьоннор уонна дьахталлар олоҕу төрүт атыннык көрөбүт. Сөп. Ол иһин итиннэ наһаа элбэх арахсыы баар. Салҕыы манна ону таһынан ыпсарыылаах кэпсэтии улахан киһи хайдах ыпсаран кэпсэтэрий диэн. Барыта манна кэпсэтии шаблоннарын биэрэбин өссө. Сонно тута эн бу кэпсэтиини кыайаҥҥын, сатааҥҥын эн тугу барытын ситиһиэххин сөп. Мин оннук гынаммын улахан тэрилтэлэри кытары АЛРОСА буоллун, Алмаза Навара буоллун, правительство буоллун, бу политиктар буоллун, кинилэри кытары үлэлээн кэлбитим. Бэйэм эмиэ дэриэбинэ кыыһа, хайдах бу маннык улахан Россия таһымнаах даҕаны биһи республикабыт да таһымнаах дьоннорун кытары онно тэрилтэлэрин кытары үлэлээтим диэн. Уонна хайдах бу кылгас кэм иһигэр бэйэм үппүн-харчыбын таһаардым диэн үп-харчы иэстэн тахсыы туһунан уонна үбү-харчыны үксэтии туһунан бу барыта хайысхаҕа бар. Ол билиилэрим-көрүүлэрим ити уйулҕа өттүнэн итиннэ бааллар. Билигин санаан көрүн эһиги хас сылы быһа олоххутун тупсара сатаатыгытый? Хас сылы быһа баҕа санааҕын олоххо киллэрэ сатаатын уонна отукаҕын киллэрбэтин? Уонна ол отукаҕын билигин үс ый плюс манна хайысхаҕа бириэмэтин уһатан биэрэбин өссө биир ый аһаҕас гынабын. Тоҕо тоҕо диэн билиитэ-көрүүтэ элбэх ол иһин. Эп ол иһин вебинар кэмигэр эрэ эн 152 тыһыынча оннугар 68 тыһыынча түөрт мөһөөҕүнэн киирэҕин. Эппитим курдук рассрочкалар бааллар, бааннар рассрочкалара баар уонна өссө ким баан рассрочкатын сатаан ылбатах, ону ааспатах киһи бэйэм иэс эмиэ киллэрэбин. Сөп. Бу элбэҕи билэргэ кэпсэтиилээх, санаа атастаһыылаах, ыйытардаах, бириистээх викторинаҕа кыттыылаах тариф. Дьэ, махтал элбэҕи үлэлиигин, онтуккун туһалаахтык дьоҥҥо тиэрдэргэр. Викториналары өйдөөбөтүм ким эрэ кыайыылаах буолла дии. Викториналарга ити этэбин четверг аайы буолар бу эрэл иһинэн бара турар. Онтон мин тоҕо 13 тыһыынча 5 мөһөҕүнэн ылбаппыный? Ылар кыахтааххын Оксана. Билигин бүтэһигэр дылы олор, промокоду бил уонна киирэн ылар кыахтааххын. Босхо хайдах кыахтара 13 тыһыынча 5 мөһөөххө ылан баран арый кэлин үөрэнэбит. Аха үөрэниэххэ сөп, итини заморозить гыныахха сөп, оччоҕуна техник кыыспытыгар көмөлөһөөччүлэрим этиэхтэрэ бу эн хаһааҥҥыттан саҕалыыргын кинилэргэ этэн кэбиһиэххин сөп. Өссө биир манна этэрдээхпин, ким бүгүн атыыласпыттарга, ким бүгүн атыыласпыттарга өссө биир бэлэхтээхпин. Именно бүгүн атыыласпыттарга. Ол бэлэхтэр була маннык мунньуллан иһиэхтэрэ. Ааспыт атыыласпыттар бастакы киирэн ылбыттарга мин махтанабын. Эһиэхэ бу бүгүҥҥү бэлэх эмиэ барыаҕа. Сөп? Туох ити бэлэх буоларый? Бүтэһигэр этиэҕим. Олох наһаа үчүгэй бэлэх. Аһа. Этэн кэбиһэбин дуу. 22 Та-дам! 22 киһи туттар тыллара. Ханнык тылларый? Этиэҕим. Аһа. 13 тыһыынча 5 мөһөөҕү 10 тыһыынчаны төлөөн баран тоҥороҕун дуо? Тоҥоруоххун сөп, Алексей? Тоҥоруоххун сөп. Тоҥоруу диэни батта. Тугу мечтайдыырбын да билбэппин, хайдах олохтоох буоларбын, будущайбын көрбөппүн, икки кыыс оҕолоохпун. Вот ол иһин Жанна оҕо туругуттан тахсыахха наада. Бу үөрэххэ киирэҥҥин элбэҕи билиэҕин, хайдах мечтайдыырга кытары үөрэниэҕин. Дьэ оччоҕуна эн оҕолоргор эмиэ инники атын олоҕу бэлэхтиэҕин. Сөп. Бэйэҕит хантан төрүттээххитий? Мин Тааттабын, Таатта Дэбдиргэтэ, Лопатиннар диэн киэҥ аймахтан билигин дьонум хаартыскатын көрүөххүт. Бу вебинар түмүгэр көрдөрүөҕүм. Маннык вебинардар уолаттарга, эр дьоннорго анаан ыыталлар дуо? Бу Варвара манна мин тугуттан араарбаппын. Эр киһи дьахтар диэн араарбаппын. Барыларыгар сөптөөх уонна манна эрэлгэ эр дьоннор эмиэ үөрэнэ сылдьаллар. Бу билигин сэттис эрэл буола турар биэс эр киһи бар. Эр дьоннор киирэн үөрэнэллэр. Сөп, ону таһынан ити лааҕырга эмиэ кэлэн дьарыктаналлар. Сөп, салгыы. Мин эрэлгэ 5 тыһыынча тоҥуруйан киирбитим уонна биир ыйдааҕын олоччу төлөөбүтүм да гидкурс арыллыбакка биир да уруок үөрэммэтэҕим, онно возврат баар дуо или хантан саҥаттан саҕалааһын баар дуо? Иннокентий, эйиэхэ көмөлөһөөччүм тахсыбыт буолуохтаах этэ дии. Эйигин кытары кэпсэппиттэрэ дии, аныгыскыга саҕалыыгын дии. Бу көтүппүтүн наһаа уһун, ол иһин билигин саҕалаабаккын, бу ахсыс эрэллэри кытары эн саҕалыыгын. Ааспыкка эмиэ кини эфиргэ эмиэ эппитим дии Иннокентий. Тоҕо иккистээн кэлэн ыйыта олороҕунуй? Сөп. Көмөлөһөөччүлэрим өссө төгүл Иннокентийи кытары, баһаалыста. Марианна кэпсэт эрэ. Аныгыскыга олунньу түөрт күнүттэн саҕалыырын туһунан. Тоҥорон баран олунньуга дылы үөрэнэбин дуу? Маннык онно өссө бүтүннүү билигин төлөөн ылбыт дьоҥҥо өссө биир бэлэхтээхпин. Күнү-дьылы аттарыыны. Күнү-дьылы аттарыы уруогу ол ону арыйабын. Сөп, ону таһынан бүүс-бүтүннүү толору суумматын төлөөбүттэр. Баан да кредитэ буоллун, бэйэбиттэн иэс буолбакка баан да кредитэ буоллун эбэтэр бэйэҥ хаччыгынан буоллун, ол ону күнү-дьылы аттарыыны буор босхо биэрэбин. Үгүс киһи күнү-дьылы аттарары сатаабат. Хайдах былааннанары сатаабат. Ол ону биэрэбин, ол онон күнү-дьылы аттарары сатаатаххытына өссө үчүгэй диэн ол букатынны эһиэхэ хаалар, оҕолоргутугар көрдөрүөххүт, бүтүн дьоҥҥутун кытары аттарарга үөрэниэххит, оччоҕуна ол ону туһанаҥҥыт. Бу олунньуга дылы ол ону эрчиллэ туруоххут. Аныгыскы сылгытын уже барытын эрдэттэн былааннаан кэбиһэргэ. Биир сылы, икки сылы, үс сылы, биэс сылы, уон сылы, 20 сылы олоххун барытын олоҕун суолун оҥостон кэбиһэргэ. Мин маннык олоҕу олоруохпун баҕарабын диэн. Сөп. Арай ийэ сыллахха вебинар кэмигэр сатанар дуо сатанар телефоҥҥун суруй. Ким киирэр дьоннор манна эрэл диэн баран телефоҥҥутун суруйун. Мин көмөлөһөөччүлэрим эһиэхэ тахсыахтара. Тоҥорон баран эбэһээт олунньу дии тураҕын Иннокентий, олунньу. Олунньуга эбэтэр балаҕан ыйыгар сылга иккитэ эрэ буолар. Сайынын мин лааҕыр оҥоробун, ол иһин лааҕырга кэлиэххэ сөп. Только бу лааҕырга эрэл үөрэхтэрэ буолбатахтар, лааҕыр атын буолуо. Эрэлгэ үөрэнэр быдан табыгастаах. Эн бириэмэҕин бараабаккын, эн транспорка миэхэ дылы айаннаан кэлэргэр транспоргар хаччы бараабаккын, күҥҥүн-дьылгын бэйэн аттараҕын, уроктарга быһа эфир курдук бириэмэтигэр олорбоккун, сарсыардаҕына да көрүөххүн сөп, күнүс да көрүөххүн сөп, киэһэ да көрүөххүн сөп. Бэйэн аттараҕын. Нэдиэлэҕэ биир эрэ уруок. Нэдиэлэҕэ биир эрэ уруок. Сөп. Телефоҥҥут нүөмэрин суруйун. 22 бэлэх тыллар бүгүн финалга олорбуттарга дуо 22 бэлэх тыллар бүгүн атыыласпыттарга. Иэс талбыт буоллун, тоҥорбут да буоллун, олорго. Бүгүн харчынан сэниэ мэнэйдэспиттэргэ. Сөп, Сочи миэхэ эрийэ турар. Кэргэнниилэр бииргэ үөрэниэхпитин баҕарабыт, оччоҕуна хайдах төлүүбүтүй? Оо, бу наһаа үчүгэй. Мин олох кэргэнниилэр кэлэллэрин олох наһаа хайыыбын, поддержкалыыбын. Ол иһин кэргэнниилэргэ мин эһиэхэ чэпчэтии оҥоруоҕум. Кэргэнниилэргэ өссө буотун тохтуубун, поддержкалыыбын. Иккиэн киирэн үөрэнэр буоллаххытына, иккиэҥҥитигэр бэйэҕитигэр тус-туһунан баар буолар. Ханнык тарифыттан хайаан көрөн, ол онтон көрөн чэпчэтии оҥоруоҕум. Туһунан эбии ссылка оҥоруохпут сөп. Ол иһин телефонун нүөмэрин суруй Ольга, онно онно кэргэнниилэр диэҥҥин суруй, көмөлөһөөччүлэрбин кытары сүбэлэһэн баран хайыаҕым, эһиэхэ чэпчэтии оҥоруоҕум туһунан. Лааҕыр ханна буолары эһиил ити туһунан средаҕа үчүгэйдик кэпсиэҕим, Сунтаарга точно буолар. Туохха тещин язык диэҥҥэ олору кытары кэпсэттибит. Бырастыы гыннар иһэт мин Сочига эдьиийим бүгүн 70 сааһын үбүлүөйэ. Ол онно эҕэрдэ хайыһыдьабын. Алло, ой, Сочи буотах. Кэлин эрийээрим сөп? 70 саастаах үбүлүөйдээх улахан эдьиийим бүгүн онно Сочига подарок оҥорбутум. Ол отукаларым аны хайыыллар. Аха, вот Ольга, һэ, тахсыахпыт. Тоҥорууга 22 тылы ыытаҕын да ыытабын 22 тылы тоҥорууга. Хаччынан этэбин дии ким миэхэ мэнэйдэспит дьоҥҥо барытыгар бүгүн ыытабын. Салҕыы онно дьэ өссө тарифтар бааллар. Эрэл тус тариф бу түөрт тус консультациялаах ровно хайысха курдук. Ол эрээри уратыта диэн түөрт тус консультация миигин кытары сирэй-сирэйгэ олорон биирдии чаас уһуннаах консультациялар ити онлайн бу холобура ким бүгүн Татьяна бу манан сылдьар манан үлэлэстибит кинини кытары икки консультацияны ааһан баран көрөн хайдаҕый икки консультацияны ааһан баран өссө иккитэ туох сылдьар киниэхэ саппааһыга сылдьар манна уонна уратыта диэн үс ый үөрэх уонна өссө алта ый устата туһанаргар чиҥэтэргэр дириҥэтэргэр өссө барыта аһаҕас. Туох баар медитациялары туттаргар, дьарыктары туттаргар, оһорунуулары туттаргар, ньымалары туттаргар, билиини туттаргар барыта алта ый аһаҕас. Ол аата уопсайа 9 ый устата эрэл тус аһаҕас буолар. Саамай барыстаах. Билигин вебинар кэмигэр эрэ кини сыаната 88 тыһыынча 2 мөһө. Сөп тус кыһалҕаны түргэнник түөрэргэ бастакы оннооҕор консультация кэнниттэн сонно тута бараллар. Оннук батта. Тустар дии. Аха, биһиги эмиэ кэргэмминээн икки вебинары иһиттибит. Махтал, Алексей. Аха. Эдьиийгэр эҕэрдэ тириэрдиэҕим. Салҕыы тус кыһалҕаны ити түөрэргэ ыйытардаах, бириистээх викторинаҕа кыттыылаах. Салҕыы саамай улахан уонна тариф, эрэл вип тариф. Манна мин икки киһини эрэ ылабын. Икки киһини ылабын. Оттон мин баҕа санаам диэн манна үлэлэһиэн баҕалаах дьоннору салҕыы үлэлэһиэн баҕалаах. Ол эрээри билигин холобура биһиэхэ манна вип тарифка баар дьонум кинилэр уйулҕа өттүгэр үлэлэспэттэр, бэйэлэригэр көҥүллэнэллэр. Ааспыкка манна кыттыбыта Саргы Данилова ама мин олоҕум бачча эрэ сыаналаах үһү дуо диэн. Бүүс бүтүннүү барытын бэйэтигэр көҥүллэнэн манна аҕыс тус консультация, ону таһынан бүүс бүтүннүү бу үөрэҕи билиини туттарга биир сыл. Үс ый үөрэх, оттон тоҕус ый аһаҕас. Биир сылы быһа барытын маны чиҥэтэргэ, туттарга, билэргэ, көрөргө барытын тус кыһалҕаны түргэнник түөрэргэ аҕыс тус консультация уонна. Сөп. Аха, салгыы ыыттым харчыны махтал Людмила. Билигин эһиэхэ көмөлөһөөччүлэрим туохтарын ыытыахтара бэлэхтэри. Салгыы так ити договор хайдах да уларыйбат дуо мин БП эмиэ иэс договор. Аха, Оксана туох барыта кэпсэтиллэр кыахтаах, туох барыта уларыйар кэпсэтиллэр кыахтаах. Сөп. Аха. Дьэрэ, бүгүҥҥү вебинар промокода Арнольд диэн суруйабыт. Оччоҕуна 10% эбии чэпчэтии ылабыт. Эбии чэпчэтии сарсын киэһэ 8 чааска дылы үлэлиир. Биир суукка иһигэр үлэлиир. Аха. Арнольд диэн тылы өйдөөн кэбиһэбит уонна промокод диэн кэлиэҕэ ол онно промокодка Арнольд диэни суруйабыт. Аха, дьиэбэр дойдубар интернет олох мөлтөх, сатаан киирбэппин. Интернетэ кит суох буоллаҕына, хомойуох иһин хайдах даҕаны гынар кыаҕым суох. Барыта интернет нөҥүө барар. Промокодпутун өйдөөтүбүт? Чэпчэтиилэр промокодпутун? Маны суруйдахпытына сыана өссө ити уон бырыһыана чэпчиир. Дьэ, бу саамай олох вебинар түмүгэр олорбуттарга салҕыы уонна эппитим курдук Бүгүн эрэли ылбыттарга уонна тоҥорбуттарга сыһыаны тупсарарга туттуллар 22 этии холобурун ону ыытабын. Промокоду сайтка суруйаҕыт. Аха. Сайтка суруйаҕыт. Прасковья, ыларгытыгар онно сайтка суруйаҕыт сөп. Если банк күнү-дьылы аттарыы баар буолар дуо? Баар буолар. Банк одобри гыннаҕына баар буолар. Дьэ, уонна эппитим курдук, Арнольд суруйаҕыт манна буолбатах эт, туохха суруйарын. Көрүҥ эрэ бу мин аймахтарым, мин дьонум. Мин үрдүбүнэн 11 киһи бар. Бары дьонум бары тыыннаахтар, олох махтанабын. Эдьиийбит бүгүн саамай улахан эдьиийбит бүгүн 70 сааһын туолла. Анна Владимировна Лопатина, нуучча тылын учуутала. Сөп. Бүгүн биһиги аймахтар бары эдьиийбитин эҕэрдэлии олоробут. Кини билигин Сочига бар, Адлерга. Уонна кэлин бу аймахтар бары Өймөкөөҥҥө бараммыт бу маннык сынньанан, дуоһуйан, астынан киэҥ халыҥ аймахпыт. Ону санаан көрүҥүтүй, хайдах маннык бииргэ төрөөбүт 11 дьоннор бары эйэлээхтик сылдьалларый? Мин 12-спин, эһээ, эбээ маанытабын, бастакы сиэммин. Санаан көрүҥ. Дии, ол иһин сыһыаны тупсарарга туттуллар 22 этии холобурун бүгүн эрэ тоҥорбут уонна эрэли ылбыттарга эрэ. Бэлэх быһыытынан бэриллэр. Сарсын аныгыскы вебинарга ылбыттарга атын бэлэх буолуоҕа. Манна үчүгэйэ диэн аныгыскыга атын бэлэх. Ким эрдэ ылбыт бэлэҕэ элбээн иһэр. Кэлин ылбыттарга хатыламмат. Ол аата бастакы ааспыт вебинардарга ылбыт дьоннор эһиги саамай барыстааххыт. Хас вебинар аайы саҥаттан саҥа бэлэхтэр эһиэхэ кэлэн иһиэхтэрэ. Бу эһиэхэ мин махталым миэхэ итэҕэйэҥҥит бастакы ылбыккытыгар. Онтон бүгүн ылбыттарга бүгүн сыһыаны тупсарарга туттуллар 22 этии холобура кэлэр. Аныгыскы вебинарга бэриллэр бэлэх эмиэ кэлиэҕэ. Аха, күн тыгыйка махтанабын, бүгүн ылабын. Диэн Иэс диэн өйдөөбөтүм ханныктарга. Иэс диэн этэбин баан нөҥүө ылыаххытын сөп, бааҥҥа хас даҕаны билин иэс көрдөрүөҕүм. Эбэтэр баан одобри гыммат буолан мин внутренняя рассрочканы эмиэ биэрэбин. Эрэл хаһый, ити сыана бөҕөтүн көрдөрдүм бу иннинэ. Сөп. Ол иһин иккистээн көрөр эбэтэр интэриэһиргиир буоллаххына манна телефонун нүөмэрин суруй Саргылаана. Эйиэхэ туохтары ыытыахтара, сыаналарын ыытыахтара уонна ханнык тарифтар, ханнык үөрэхтэр баалларын ыытыахтара. Хайдах иллээх буоларга, үөрэ-көтө сылдьарга, оҕолору кытары, сиэннэри кытары барытын илдьэ сылдьарга биһиги аҥардас бары аймаҕынан киэһээҥҥи аһылыкпытыгар түмүстэхпитинэ дьоннор урууларын, сыбаайбаларын, үбүлүөйдэрин курдук буолабыт. Хайдах бачча элбэх киһи бэйэ-бэйэбитин кытары иллээхтик сылдьабытый? Дьэ, санаан көрүн. Рассрочка хас ыйга? Аха, итини эмиэ көмөлөһөөччүлэрим хайыахтара быйаман, быһаарыахтара. Тус-туһунан ол иһин эмиэ суруй телефонун онно быһааран биэриэхтэрэ. Сөп. Аха, манна августа тус консультациябын ханна суруттарабын бүтэһик тус консультацияны викторинаҕа ылбытым. Миэхэ бэйэбэр суруйар. Миэхэ бэйэбэр суруйар. Күнүн-дьылын хайыахпыт. Эҕэрдэлиибин уонна кыайыыгынан викторинаҕа. Сыаналарын ыытар, но вебинар бүттэҕинэ ити 22 тылтан матабын да. Вебинар бүттэҕинэ баппаккын, эн бүгүн ыллаххына, бүгүн ыллаххына харсыҥҥа дылы дии. Биир суукка биэрэбин. Ыллаххына бэлэх быһыытынан бэриллэр. Сөп. Банк нөҥүө бүгүн ылбат буоллахпына, но еще не одобрил, 22 тыл суох да. Суох. Бүгүн хайабах буоллаххына ылбаккын. Тоҥоруоххун сөп эбэтэр уон тыһыынчанан тоҥоруу тоҥорууларга эмиэ ыытабын. 22 этии холобурун ыытабын. Сыһыаны тупсарарга ханнык тыллары этэммит сыһыаны тупсарабытый? Сөп. Махтанабын, киирбитим подарогым элбээн эрэр Татьяна Ильинична наһаа үчүгэй. Аймах элбэххит наһаа үчүгэй. Оннук. Олох. Өссө бу манна туох этэй? Сүрүннэр основной состав диэххэ дии. Биһиги аймахпытыгар үс группалаахпыт сөп. Боотур уустар диэн баар, улахан Лопатиннар диэн баар уонна эдэрдэр диэн баар. Вот. Ол иһин манна основной состава иһи көрөҕүт өссө. Ылбытым наоборот, но еще не одобрил, жду 30 дней. Аһа, ылбыт буоллаххына, эйиэхэ бэлэх тиийэр. Манытын өссө кыргыттар быһаараарыҥ эрэ, жду 30 дней диэн өйдөөбөтүм. Ханнык номерга суруйабын, сайт ханна баары, 13 тыһыынча баҕарабын, в рассрочку ити ылабын диэн үөһэ кнопка баар дии. Марина, ылабын диэн кнопканы баттаһып, ол онон ылаҕын, эбэтэр телефонун нүөмэрин хааллар. Бу хаһааҥҥа диэри баарый сүүрбэ биирискэ, бу харсыҥҥа дылы. 22 тыл бүгүн эрэ ыллахха дуо, оннук бу вебинарынан ыллахха. Бүгүн харсын харсыарда ыллахха, харсын киэһэ аҕыска дылы ыллахха. Бар. Эҕэрдэ эдьиийгэр махтал тириэрдиэҕим. Бу вебинар кэнниттэн кэпсэтээри олоробун. Маарыан эмиэ эҕэрдэ бөҕөтө буолбуппут. Дьэрэ уонна өссө биири этэбин. Бу ахсыс эрэлгэ Суперприз Балига сынньалаҥ. Суперпризка бүүс-бүтүннүү эрэлгэ үөрэммит, эрэлгэ бу ахсыска киирбит дьон барыта кыттар. Билиҥҥи эрэл сэттискэртэргэ хайысхаҕа, випка туска эрэ баар дьоннор кыттар буоллахтарына, ахсыс эрэллэргэ мин уларытыы киллэрэбин. Төһө суумманан киирбиккиттэн тутулуга суох. 13 аҥаарга да киир, улахаҥҥа да киир, тутулуга суох. Суперпризка Балига бары кытталлар. Ол эрээри манна туохтаахпын, быраабылалаахпын. Саамай дьаныардаһан туран бэйэтин кытары үлэлэспит. А точкатыттан уонна Б точкатыгар дылы уларыйыыны ааспыт, бэйэтин олоҕун тупсарбыт, хаартыскатын, историятын бар дьоҥҥо үллэстэн кэпсэтэр киһи бүгүн Таня курдук ити курдук тахсан бэйэтин кытары үлэлэспитин үллэстэр киһи ол киһи Балига сынньалаҥынан наҕараадаланыаҕа. Уонна бу көрөргүт курдук мин Балига дьону аҕаламмын сынньаппытым курдук бу маннык кэлэн миигин кытары манна икки океан баар Индийскай уонна Атлантическай океан. Ой, Тихай океаны бутуйдум дуу, сыыһа эттим дуу. Чэ, Индийскай океан точно. Сөп. Манна элбэх да элбэх храмнар бааллар. Араас сынньанар сирдэр бааллар. Бэһиэлэй оонньуур да сирдэр бааллар. Киһи оҕо курдук аквапаркалара араастара сүрдээх элбэх. Саҥаны киһи боруобалыыра сүрдээх элбэх. Серфинг игин. Сөп. Уопсайынан эфоил араас игин диэннэр олус элбэх. Наһаа үчүгэй. Кэлэн бу манна сынньанарга уонна ол суперприз бириэмэтин тугун хаһан кэлэрин барарын путевкатын бүүс бүтүннүү барытын эмиэ бэйэҕин кытары кэпсэтэн бу манна эрэ бараҕын диэн буолбатах ханнык күҥҥэ хайдах бараргын барытын эмиэ быһаарсан кэпсэтэн быппыт оҥоруохха сөп дуо быппыт оҥоруохха сөп быппы эмиэ оҥоруохха сөп телефонун нүөмэрин суруй Айталина сөп Ааһа, ылабын диэни баттаатым 15 саҕаланар дии, 13 тыһыынча суох дии. Оттон онно промокод диэҥҥэ Арнольд диэн суруйан кэбиһэбит, Марина. Арнольд диэни суруйаҕын, оччоҕуна Арнольд диэни суруйдаххына, онно кини сыаната кыччаан хаалар, 13 тыһыынча 5 мөһөх буолар. Сөп, сөпкө хоруй Арнольд диэн тылгын. Тоҥоруу хаһааҥҥа дылы баарый, тоҥоруу баар. Тоҥоруу куруук баар. Ол эрэн бүгүн, эппитим курдук бүгүн эрэ ылбыттарга 22 сыһыаны тупсарар тылы, этиини, тылы буотах этиини ыытабын. Манна өссө Балига наһаа үчүгэй туохтар бааллар, клубничные поля бааллар. Төһө баҕарар иһин олох төлө барыар дылы диэбиккэ дылы, төһө баҕарар клубниканы сиигин, өссө аҕала-аҕалалар эйиэхэ симэ тураллар, симэ тураллар. Туга суох безлимит клубника. Бачча элбэх клубниканы мин манна эрэ кэлэммин сии сылдьабын. Сөп, онон дьол хараҕа суох. Мгм. Дьэ, баан туһунан, рассрочка туһунан эттэхпинэ, банк бырыһыанын мин бэйэм төлүүбүн. Ким банк рассрочкатынан киирэр дьоҥҥо, эһиги эбии рассрочка төлөөбөккүт, мин банк киэнин бырыһыанын бэйэбэр ылынабын. Сөп. Бааннар ылар бырыһыаннарын ол иһин манна ханнык бааннар баалларый диэн Сбербаан нөҥүө ылыаххын сөп. Манна икки сылга тиийэ рассрочка ылаҕын. Икки сылга тиийэ. Сөп. Оччоҕуна кини ыйынан ылан аахтахха олох чэпчэки буолан тахсар. Дии. Бу ааҕыытын эйиэхэ эмиэ көмөлөһөөччүлэрим биэриэхтэрэ, ыытыахтара ханнык ыйга эн ыларын быдан табыгастааҕын этиэҕин этиэхтэрэ. Банк нөҥүө ылар буоллаххына, Тинькофф нөҥүө ылыахха сөп. Тинькофф эмиэ икки сылга биэрэр. Оччоҕуна ыйдааҕы төлөбүрэ олох кыра буолар, иккилии тыһыынча, үстүү тыһыынча буолуоҕа. Уонна бүтүн олоххун онтон тупсараҕын. Салҕыы Сигдалар кэннэрэ баар эмиэ икки сылга дылы уһун сөп. Өссө Чаас чааһынан төлүөххэ сөп, бу сплит диэнинэн эбэтэр долями диэн эп иккилии нэдиэлэ буола-буола төлөөн иһэҕин. Бу манна бырыһыана кыра, бырыһыана кыра. Салҕыы подели диэн баар, туох даҕаны переплатата суох, түөрт чааска арааран баран төлүөххүн сөп. Уонна бэйэҥ үпкүнэн харчыгынан ыытар буоллаххына ыспыбынан. Туох даҕаны эмиэ баан бырыһыан ылбакка эрэ. беспроцентнай эмиэ төлүүр кыах баар. Өйдөнөр дии? Үс ый буолан баран сабыллар дуо үс ыйдаах үөрэх? Үс ый буолан баран үс ыйдаах үөрэх сабыллар уонна билигин эрэллэр миигин истэр буоллаххытына эрэл сэттистэр понедельникка биһиэхэ сабар эфирбит буолуоҕа үөрэхпитин сабар эфирбит ол иннинэ эмиэ этэн кэбиһиим бу атыттар истэргитигэр эмиэ мантан ыла мин уһатыы диэни киллэрэбин Ол аата эн эрэлгэ биирдэ эрэ төлөөн киирэҕин, онтон салгыы иккистээн хат-хат төлөөбөккүн, эн абонементскай плата төлөөҥҥүн уһатан биэриэххин сөп. Ол аата билигин холобура үс ыйдаахха киирэн бараҥҥын аныгыскыны уһатан биэриэххин сөп. Уһатыы сыаната ыйдааҕыта 5 тыһыынча, 5 тыһыынча. Ону эмиэ чэпчэтиилэри эмиэ көрөбүн, мин уопсайынан итинник оонньуурбун сөбүлүүбүн. Икки аҥаарга уһатыаххын сөп буолар. Эбэтэр буоллаҕына сыалай сыллааҕыны ылан кэбистэххинэ мин эйиэхэ өссө онно эбии 20% чэпчэтии оҥоруоҕум. 5 тыһыынча сыллааҕы таһаардахха холобура 60 тыһыынча убакка өссө онно чэпчэтии чэпчэтиилэр баар буолуохтара. Сыллааҕыны 21 тыһыынчаҕа быһылаах этэ. Итини барытын мин өссө бу эрэл сэттистэргэ билиҥҥилэргэ хайыаҕым понедельникка кэпсиэҕим бу эфиргэ. Онтон эрдэтээҥи эрэлгэ үөрэнэ сылдьыбыттар, алтыска дылы үөрэммиттэр. Бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыстар. Эһиэхэ эмиэ оннук шансы арыйабын. Ким эрдэ үөрэммиттэргэ иккистээн хатылыырга, дириҥэтэргэ саҥаттаан киирбэккэ уһатыаххытын сөп. Ол эрээри иннэ хайысхалаах суох, итиннэ киирии тарибын курдук бэйэҕит бэйэҕитигэр бара сылдьаҕыт. Киирии тарибын курдук буолар. Викторината, кэпсэтиитэ, ыйыталаһыыта суох. Сөп. Итини эмиэ Марианнаҕа суруйаарым 911-инэн бүтэр нүөмэргэ билигин ол нүөмэрбин көрдөрүөҕүм. Дьэ эрэ, уонна бүтэһигэр дылы викторинаҕа хаама бүтэһигэр олорбут дьоммор махталы кытары. Бииргэ буолбуккутугар вебинар бүтүөр дылы бииргэ буолбуккутугар бүгүҥҥү наһаа үчүгэй даата дии 23 12 23 зеркальный 23 2 3 1 2 2 3 диэбит курдук дии. Бу маны билигин бу даатаны телефоммор көмөлөһөөччүбэр 8 924 6 6 4 2 911-гэ суруй WhatsApp-та. Уонна бэлэхтэ ыл. Сайдыы, улаатыы, көҥүл буолуу биэс кэрдииһин. Киһи ханнык кэрдиистэри ааһарын улаатарыгар. Бу кэмҥэ киһи санаалара, киһи иһигэр тугу чувствуйдуура, ол олор эмиэ киирдилэр. Оччоҕуна эн оҕон улаатарын иһигэр иһэн иһигэр тугу чувствуйдуу сылдьарын ону билиэҕин уонна отугата ханнык тылларынан биллэллэрин. Ордук өссө билиэҕин кэргэнин ханнык тылларынан саҥара сылдьарын билэҥҥин кини ханнык кэрдиискэ сылдьарын билиэҕин. Интэриэһинэй да ханнык кэрдиискэ онно бэйэҕин эмиэ билэрин. 5 бырыһыан таһаарбыт сайтка. Аны билигин итиннэ Арнольд диэн промокодкун эриэн оһоруй, оччоҕуна өссө эбии чэпчэтии ылыаҕын, 60 бырыһыан чэпчэтии буолуоҕа. Махтал бу вебинарга, всем спокойной ночи. Махтал, Валентина. Электронная почта кэлбит этэ, вот электронная почтаҕа кэлэр. Иэс киирэххэ сөп дии, ылабын диэни баттыыбын да оннук. Эбэтэр телефонун нүөмэрин суруй Айталина. Миигин Тинькофф баан почта бааны ыыппыта, ону бүгүн дуогабардастым эрээри 30 күн кэтэһиннэриилээх. Аһа, сөп өйдөөтүм Мария. Эйиэхэ оччоҕуна бу бүгүҥҥүнү көмөлөһөөччүлэрим бэлэх ыытыахтара 22 тугу. 22 тылы хаһааҥҥа дылы төрөөтөхпүнэ ыыталларый? Сарсын киэһэ 8 чааска дылы. Биир суукка биэрэбин. Ханнык номерга ыытабын көрүҥ эрэ, ити көмөлөһөөччүм нүөмэрэ таҕыста. 8 924 6 6 4 2 911 диэн. Махтал, наһаа интэриэһинэй. Аһа. Уһатыы баар да миэхэ. Үөрэммитин да, Жанна? Ханнык эрэ үөрэммиккиний? Хаһыска? Босхолорго хоох. Махтал. Мхм. Ити номерга сарсын сарсыарда суруйуохха сөп дуо? Сарсын сарсыарда суруйуохха сөп. Вебинар бүтэһигэр дылы олорбут эрэ дьоннор эһиги билиэххит. Онтон вебинар бүтэһигэр дылы олорботох дьоннор хомойуох иһин бу промокоду билбэттэр, бу бэлэҕи ылбаттар. Ол иһин куруук вебинар бүтэһигэр дылы олорбут дьоҥҥо бэлэх баар буолуоҕа. Сайдыы улаатыы көҥүл буолуу биэс кэрдииһэ. Бу кэмҥэ киһи тугу иһигэр саныылларый, оҕолоргут, кэргэҥҥит тугу истэригэр саныылларый, киһи иһигэр тугу чувствуйдуура ол олор киирдилэр уонна ханнык тылларынан таска кинилэр тахсалларын. Сэ, аха, дьэ. Сэмэн кыһа санаайа ити нүөмэргэ хоруйун сэ ватсаптан. Манна хоруйун буолбатах, туохха хоруйун буолбатах, комментарийга буолбатах ватсаптан. Эрэл үөрэх үөрэтэргэр, быһаараргар махтал. Ылынабын Ирина. Дьэ. Наһаа үчүгэй. Таптыыбын, сыллыыбын. Сүүрбэккэ этиини ыларга эмиэ суруйабыт доо. Һоок ылбыттарга ыытыахтара көстөр биһиэхэ ким ылбыта. Ким атыласпыта көстөр, ол олорго ыытыахтара бэлэҕи. Дьэ, эрдэ эрэли ылбыттар аһа ыытыахтара Татьяна Ильинична эһиэхэ. Уһатыы ылыахха сөп дуу бу күһүн ыла сылдьыбыт буоллахха, толору барытын төлөспүт буоллаххына, Саргы. Толору барытын төлөспүт буоллаххына, эрдэ туораан хаалбатах буоллахха уһатыыга. Ким толору эрэли барытын төлөөбүт дьоннор ити испииһэктэрэ барыта баар, ол онон. Онтон иэс ылан баран ситэри төлөспөтөх, ситэри үөрэҕи бүтэрбэтэх дьоннорго суох. Хайыахха наада, бүтэриэххэ наада. Мгм. Махтал, наһаа үчүгэй вебинары иһиттим, элбэҕи биллим. Эйиэхэ махтанабын Варвара, бииргэ буолбукка. Махталынан, тапталынан махтанабын. Боотур сиэнэ күн тыгыйка олус кэрэхсэбиллээх вебинар буолла. Сүдү бэлэхтэргэр махтал, таптал, махтал буоллун. Августина Михайлова олох эйиэхэ махтанабын уонна мин эйигин олох өйдүүбүн, билэбин, куруук бу суруйаргын, алгыстаргар наһаа махтанабын. Наһаа алгыстарын олох тиийэллэр миэхэ. Уонна ити уһатыынан эмиэ уһатыаххын сөп диэн этэбин, ити туһунан кэпсэтиэхпит. 5000 этэ суох ити Саргы кими кытары Марианнаны кытары кэпсэтээр эрэ иһip 5000 этэ диэн ханныкка үөрэммиккин бу бу күһүн тоҥорбут эрэ буоллаххына суох ити тоҥоруугунан эн саҥаҕа киирдэххинэ тоҥоруун үлэлиэҕэ. Мгм. Уже бүттэ да. Утуйуоххайын бүтэн. Чаас ыраатта кыргытта. 11 ааста. Уһатыы ыытаар, пожалуйста, махтал. Аха, итини барытын понедельникка хайыахпыт. Үөрэммитим только өйдөөбөппүн. Эс, хайдах оннук буолуоҕай, Жанна? Чиҥэтэн үөрэтээри, конспекты сааһыланан көрөөрү. В будущем учебник суруйуом для старших классов. Көмөлөһөччү наада учебник суруйарга. Дьиҥинэн наһаа үчүгэй буолуо этэ дии. Олох. Эмиэ интэриэһинэй дии. Эрэл алтыстарга уһатыы баар барыларыгар бар. Бастакыттан саҕалаан эрэли бүтүннүү барбыт дьоҥҥо барыгытыгар бар. Уһатыы. Мантан ыла ити саҥа мин эмиэ сайдабын, саҥа техниканы ити хатаатабыт, кыайдыбыт. Аны мантан ыла киһи бэйэтэ абонементскай плат абонементскай туох диэний платада абонементскай төлөбүр төлөөн тус кабинеттанан уһатар кыахтанар төһө баҕарар. Аха. Чэ, инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү вебинар түмүктэнэр. Барыгытыгар кэлэн иһэр Саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Хас биирдиибит кэлэр Саҥа дьылга ис көҥүлбүтүн холбооммут дьоллоох буолуоххайын, олохпут суолун оҥостуоххайын, олохпутун сыы-мыы гына ыытан кэбиһимиэххэйин, таҥнары кэхтимиэххэйин, саха буолан сандаарыйыаххайын, киһи буолан килбэйиэххэйин. Дьэ, мин 5000 хас да сыллааҕыта үөрэммитим, дьиэҕэ үлэлэрбин ситэри оҥорботоҕум. Хас да сыллааҕыта ол бастакыларга үөрэммиккин, Татьяна, уһатар кыахтааххын. Саҥа дьылга дьолу-соргуну, махтал. Уһатыыны ыларбар төһө суумманы ыытабын, итини Быһаарыахпыт тарифтары эмиэ сөп. Тарифтар бааллар билигин аныгыскы нэдиэлэҕэ да кэтэһин уһатыылаахтар. Луиза Хей курдук, но бэйэбит киһибит. Махтал сыанаҕар. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан барыгытыгар, барыбытыгар Саҥа дьыл олох дьоллоох-соргулаах буоллун. Дьэ, инньэ диэн тураммын, бакааларын түмүктүөххэйин. Уонна средаҕа бүтэһик бу сыллааҕы быйылгы 23 сыллааҕы вебинар 27 чыһыылаҕа средаҕа буолуоҕа. Бизнес туһунан үчүгэй үлэһиттэри хайдах булабын, болҕомтону туохха уурабын, 11 быраабылам диэн. 11 быраабылабын ону үллэстиэҕим. Туохха олоҕураммын мин үлэһиттэри ылабыный? Хамаандабар билигин миэхэ 12 киһи бар. Хайдах биһиги үлэлии сылдьабытый диэн. Мин иккигэ үөрэммитим, онно төһө чэпчэтии буоларый? Иккигэ үөрэп, иккигэ үөрэммит киһи уһатыаххын сөп. Уһатыы. Уһатыынан. Сөп. Покалыахпын баҕарбат эбиппин. Истэ-истэ олоруом этэ. Аата үчүгэйин дии. Оннук 2024 сылга эйэлээх олох кэллин. Сөбүлэһэбин олох. Чэ.